tei, katumei na guanglou khang tithaylou tuang e. MN01X7647 gari, katumei na guanglou khang tithaylou tuang e. 412. Na khou hei na. Hoi, padeihna, kanei. 412. Sei sport ni khou kanei ni. 120, 129. Kani. Lungdamna nang mei cham hei adi kang gay cho. Tabung la rui na bammei guay ta thungc ku e, aniu kumna lu rui. Aniu nzianmei nunc guay ni saeng khou tana bam kan the twna lwm e. Aniu kumna lu rui na sana bam khou. 151. Ai rui sw nimei zanc khat nai e. Ai rui sw nimei zanc khat, ai rui thuanc bam ni e. Ai rui thuanc bam ni e. Mi tei akhang lu gaymei e. Tei liangmei zanc e. Ai Jisu ta zian e. Ai Jisu ta zian e. He ai adih zian cho. Ai adih zian cho. Ai Jisu ta zian e. Jisu ta zian e. Ata zian rey zanc khwan. Kummeipu ramzian nam din e. Kummeipu ramzian nam din e. Ai guang khang kailoumei. Kummei kazei kailoumei tei. Bammei khang ngam bam e. Ai Jisu ta zian e. Ai Jisu ta zian e. He ai adih zian cho. He ai adih zian cho. Ai Jisu ta zian e. Jisu ta zian e. Ata zian rey zanc khwan. Ata zian rey zanc khwan. Apu rui tingmik thui akhang. Apu rui tingmik thui akhang. Chamdanvlouna bam e. Chamdanvlouna bam e. Asaeng luanmei zingna bam khou. Zingna bam khou. Neih riu tei zalou e. Ai Jisu ta zian e. Ai Jisu ta zian e. He ai adih zian cho. He ai adih zian cho. Ai Jisu ta zian e. Jisu ta zian e. Ata zian rey zanc khwan. Ata zian rey zanc khwan. Alungning thangc ryanramei ta. Alungning thangc ryanramei. Kai thangc loumei ku e. Baihmei rui phu khou ngam rapmei. Aryanram phu khalou. Ai Jisu ta zian e. Ai Jisu ta zian e. He ai adih zian cho. Ai adih zian cho. Ai Jisu ta zian e. Jisu ta zian e. Ata zian rey zanc khwan. Ata zian rey zanc khwan. Music team, nzianlouna mata khat dinglup khang zaenghuay the. Ai the, lu rana suana, meic guayna neihla bam ni the tiki kaganv rui ni ta bam zaeng khou ruina, ni tuang duan mpeyna ni nai bam zaeng khou rui takai ra khou twna ning the. Reyliangna, aniu ringhmei Ravguangc tuang latkaeng khatna makum chamlou khou, Ringhpouc ta thuanc o, kalam thu kamei hei gay e. Kamei tak makna aniu ta nzian bam e. Kamei rui kaloumei thiu, mi lat hei sa kaluai dat datna Ringhpouc ta thuanc o, kamei rui nangniw ta zauczihmei nunc khou rui kalou the. Ringhmei Ravguangc tuang latkaeng rui aniu tuang duan guay ta chaengzayloumei sw kan ni tho. Lat gayna chakhwang lat tei sa lak khe, aniu tuang chakhwang swbimei leaders peyna gu bam the, mi guayna ta ni Ravguangc zanc khou rui chakhwang sw the. Kai the, aniu tuang festival hei kahowmei nungc zingbangc khou tei rui thauna, kamung hei gay khit gay khitna sei hei guang the, kumna kham kariang liangmei tuang zingbangc, mi tuang duan hei kaganv rui guang bammei thei lana aniu tuang program duan hei kahow kan ra khou twmei tei karianmei tuang the. Kaganv ta gummei zaeng khou ruina ai program hei ni kaguayna pa lak khe, kumna takai hu nimei tuang duan tei kumna asaekc na salou reyna, kamung hei kumna aniu tuang duan hei takai khang sw ra khou twna ning the. Tingzin kalummei taanv duan, khwang 6 khou rui thauna 8 nganvna aniu tuang program hei takai khang twna program committee rui kasiamhlou bam khwan the. Heikum sw tiki kaganv gay nimei zaeng khou rui na, sa kani kumna taw hiang a maina ni bam nuh the, kum kani thu. Zayloumei, Gayla Kamei, Youth President, Sangpang Baptist Church, suanmei azat thu rui na seng zaylou puni. Lanpamei ravsuai, Kasuidi Gangmei, Pastor, Simpang Baptist Church. Aniu tuang chakhwang swmei pastor rui na aniu tuang program duan hei katgunmei ravsuai tei guanglalou puni thu. Hei tang e thei, thuanna suanmei ganv hei aniu tuang music team bi kha rui na lu gay gaymei zaylouna bam puni mi lung khou tei. Akhat lu khat kanei ni kathumh ni thay mak khe kaniw rui na chamdaloumei lu gaymei tei thuanna suanmei ganv twmei khou tei kumna kaniw rui na sualou lana, nkham kariang kei kaimei lu khou tei offering collection ganv tei ni kumna kaniw bi kha rui na lu suan kariang nimei kanei ni kathumh ni twmei lung khou tei kumna zaylou zu khang the. Volunteers guay rui na mi tei offering ganv tei ni kumna collect swlou khang kuna tithaylou pi tuang the. Taw khou ning khou chakhwang swmei aniu tuang pastor, Simpang tuang pastor tei rui na aniu tuang duan kaguay hei Ravguangc khou siloumei tuang ravsuai tei laaloumei sw di o. Kum kani thei aniu tuang duan mathangc ta gay da khou sw khou, chakhwang swmei pastor khang kaganv tiilou the. Guayna chakhwang swna pibum kailou the. Ravguangc khou sei tuang tuan nei kumna tiilou khou, akhwan pan kalum nei, kalum khou. Katikhim daina bammei Suaihiam Zauzian Kaipouc, Ngampri Rimei Nipu Ravguangc, nang ta daina thuanc ku e. Kalam kiu thu Ravguangc le, sa i twmei tuang panty hei nang rui na aniu guayna khang nang tuang kaipat gayliangmei swna tiilou the. Bulai dat lana Ravguangc le, ta tuang khang ganv hei Ravguangc le, aniu laatow biumei ramh mak ge. Kummei tiki nang tuang gaymei paan khou rui na, nang tuang dai kamei zauzian paan khou rui na, asei ani mi tuang kaganv gaymei, panty gaymei laatow tuang e. Mi khang ta Ravguangc le nang ta daina thuanc ku e. Kumna Ravguangc le kalam khat khou nang ta thuanc ku lung ni e, mi kiu thu Ravguangc le 19 khou rui na Youth Festival tuang timik welcome khou rui thau dana, tau tuang khamhmei tuang program khang ding ganv phau Ravguangc le nang rui na gayna duang lou the. Program guayna tei Ravguangc le nang tuang suaihiam lungc khou, nang tuang taanv daihmei taloumei lungc khou gayna takeilou the twmei tei Ravguangc le aniu laatow the. Bulai dat lana tau tuang khang ding ganv khou ni Ravguangc le aniu khamhmei tuang program swna aniu laakai khang guang kaduaina bam e. Mi tuang ganv guayna hei Ravguangc le nang bangc khou silou the. Takei kamei tuang duan guayna khou tei Ravguangc le nang rui kazauhlou the twmei tei aniu lwm the. Kadai swna tau tuang program ganv khou ni, tau tuang kalummei tuang duan ganv khou ni Ravguangc le nang rui na aniu ta suaihiam ganv swna duanglou puni twmei tei lwm gay the. Tau tuang duan kahou khou rui thau lana aniu tang kai nimei tuang duan khat guay, khat khat kaguayna hei Ravguangc le nang bangc khou siloumei tuang the. Ravguangc le nang ningmei khou, Ravguangc le nang hym khang taanc pat nimei tuang luan khou, Ravguangc le nang rui khalou tho. Zayloumei khou rui thau lana Ravguangc le sasuan kai nimei tuang duan guayna khou, tang kai nimei tuang duan guayna khou, nang hym khang taanc pat ngam khang Ravguangc le nang rui na khalou tho twmei khou nai mak the. Kadai swna Ravguangc le nang tuang lat khou rui na aniu ta katiulou nimei khou ni Ravguangc le nang tuang pumtan kazauh lana, Ravguangc le katiu ngammei tuang ningting pumtan ta ni Ravguangc le nang tiilou tho. Katuang chamdaloumei tuang lat tei Ravguangc le nang chulou lana, nang tuang lat swna aniu king pat ngam khang ni aniu khou nang tuang pumtan gaymei ta ni tiilou tho twna Ravguangc le nang bangc khou silou tuang the. Tuang ku the, khou mak khou rui na luai mak nganv nang tuang suaihiam gaymei tei tiilou pu diu khang, bulai dat lana aniu guang bammei masei kathuina khou nang tuang gay lammei nang tuang maengc thanmei taanv daihmei taloumei tuang ganv tiswlou pu tho twna hei guayna rei khou khou rui na luai mak nganv suaihiam ganv tiswlou pu tho twna hei guayna aniu bam kaipouc Ngampri Rimei Poubauhmei sa zaeng khou thuanc ku ni zat nai e. Amen. Amen. Thuanc ku the, aniu tuang pastor program duan katsuina kaloumei khang ta aniu tuang duan guay gayna thuina takei puni twmei lwm gay the. Taw thu sa kummei kumna thuanna suanmei ganv music team rui na zayloumei sw kani tho, sa kummei kumna kaniw rui zayloumei lungc khou, swan kham khammei lu khou tei, offering hei collect sw khang kaniw bi hei ruina kumna tithay palou dat pu tho, mi tuang ganv guay kaniw khang silou bi nang the. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Mi gaymei nang tuang bat na mata khala pana Ravguangc kangiulou kho, thuanc kuna. Hallelujah! Ravguangc ngim daihmei sw kan diu. Aniu thuanc kuna kaluaina swna bam kho. Lung gut nei singkaumei ru khou mi gayna sw kho. Lung gut nei singkaumei ru khou. Ravguangc ta thuanc kuna aniu suan katinna bam khou, Poubauhmei Jisu Khrista akhang kage nai e, phay padeihna, riksakiuna pangu. 495. Akhang Jisu kage naimei. Akhang Jisu kage naimei. Jisu akhang kata ai latow the. Gaanvsaekc khang kage mei sini akhang kage nai. kage nai e. Mi gayna swlou lou guay khou, akhang Jisu kage naimei thay e. Mi gayna swan cham swan tho. Akhang Jisu kage naimei thay e. Amen. Kage naina Khrista khou Paulo na sw bammei guay khou, Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu. Khrista khou aniu kaluaina tiigutlou swan khou, Khrista tuang zei khou tigaylou khang, khiu thalou khang ngam nai e. 126, mui gaymei sw diu, zei Pokai. Hallelujah. Mui gaymei sw diu, zei Pokai. Pakandih khou thei kamei ta. Mui gaymei sw diu Ravguangc na. Mui gaymei sw diu Ravguangc na. Kazauh pat niw ta tigay e. Kazauh pat niw ta tigay e. Kaguang khou rui ai ta tuna. Kaguang khou rui ai ta tuna. Lung kabing ryanra bam pu khou. Lung kabing ryanra bam pu aniu guayna sw bammei khou kaluaina taanv dai taloumei sw diu. Aniu Ravguangc khou thuanc kuna lu khat hei swna khou Ravguangc ramzian adih dai cho, 67. 67. Ravguangc ramzian ai dai liang e. Palai rui sa, palai sa, tang tui ta e. Aniu mei gayna nkhamhmei swna Ravguangc khou sualou kho. Aniu lu hei gaysina ni suana bam the. Heikumna 477. Aniu mei gayna Ravguangc ta chakhwang swna thau dinglou kho. Ravguangc rui sa e, ai nang ta mpatlou lak ge, ai nang ta ganvlou lak ge. Ravguangc ta thuanc kuna aniu mei gayna, aniu guayna tuang lungning khou neihloumei le kazauhna sualou da kho. Aniu usher pang tei bammei thei nzianlouna offering tei kumna aniu swna bam khou collect swlouna pu. Pingriu ai ni nang le, ta chamna bam e. Ganvpiu riu bung asaekc piu kanmei ngalou. Zipchung guang ding khou. Gay the. Meic guayna dungc kailou kho. Katgunmei ravsuai tei, aniu rui chakhwang swmei, aniu tuang President HLR Panmei, Youth President Tamenglong Baptist Church, aniu tuang President rui na, katgunmei ravsuai tei laloumei sw ni tho. Ravguangc khou kat kulou kho. Hei suaihiam zauzian rui takna, aniu khang tipung tinailouna bammei aniu Pu Ravguangc, nang ta daina thuanc ku e, nang zanc hymdaihmei sw diu. Aniu tuang Youth Festival, khamhliangmei zingbangc, kariangmei zingbangc khou aniu guang kaduaimei ganv khou, aniu khou naimei, sei sei na si phungc guanglouna bammei, mi tuang singkang hei, hei Ravguangc nang khou kat kalou e, nang tuang surplus blessing tei tiibulou pu o, kumna tiipatlou gaymei khou ni nang tuang suaihiam tiilou dat pu o, kumna na, mi tuang singkang hei, piu pat bam nimei guay khou ni, Jisu Khrista tuang steward gaymei swna, piu chuyna piu ngam khang, nang guangcdi hymdaihmei khou, nang guangcdi tidaihmei khou, piu patmei sw di khang nang tuang suaihiam tei, khatni kaniw guay khatni kachulou khou, piu tamdaihmei ta talou tho twna khou nai e. Hei Ravguangc, mi tuang guay hei nang baanc khang silou e, kat kulou e. Aniu khang kapumc kahak tiipatlouna, tiipan thiang chamlou Pu Jisu Khrista zanc khou kat kulouna thuanc kuna nai tuang the. Amen. Mpeyna kha thuanc ku the, music team. Ravguangc tuang latkaeng khou rui lu swna aniu swan gayna swan khang, zay suina zayloumei khang ta daina thuanc ku the. Buna Ravguangc tuang khwan, lu khwan, swan suina, zay suina zay da ngammei nunc sw kan diu twna, Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kan diu twna salou pi tuang the. Tau aniu tuang duan mathangc ta kei dat khang sw kho. Nuh gaymei lu, Zeme Naga Baptist Church Tamenglong, mi tuang choir nzianmei special number swlou khang nuh gaymei lu, Zeme Naga Baptist Church Tamenglong kaniw khou rui na nuh gaymei lu tei kingchamlou khang mi tuang stage hei kaniw khang tiiloumei tuang the. Mpeyna kha, daina thunc ku the, ZBCA tuang choir, Ravguangc tuang latkaeng khou rui lu gaymei aniu khang guang a sa thuan chuyna saloumei khang ta, kanganv maeng a daina thunc ku the. Kaniw tuang form khou ni, kaniw choir members kathuicna khou ni, aniu kaipouc aniu Ravguangc rui na mumei tuang suaihiam tei tiiloumei sw kan o twmei hei salou ni pi tuang the. Tau aniu tuang program duan ni mathangc takei dat khang sw khou, Ravguangc tuang latkaeng nkingmei ganv guang ni pi hu khou kasuakna, katuang latkaeng palou nimei, Bible pamei, Rapa Lungliu Kamei, Thuiluan Bamduan Fellowship khou rui guangmei, ni tanpui khou rui na Ravguangc tuang cham palou nimei tei ta hei kaganv tiilou the. Sei zingbangc, meic guayna Ravguangc latkaeng nking chamlou khang, Johan 10 tuang 3 khou rui na 5, Johan 10 tuang 3 khou rui na 5, lauziu gaenghmei latgiam. Chaengmun nkhwanmeipu ta rui kakhang chaengmun tei laalou puni, lauziu nunc tei kakhwan thay e, kumna kamei rui kaniw zanc kauna nduangc pat puni. Kamei rui katuang lauziu guay ta nduangc patpui ganv khou tei, kamei bu khat, kamei rui katuang lauziu guay ta nduangc patpui ganv khou tei, kamei hu khou ta re, kumna lauziu guay tei kathei lay ta re. Kalam thu kaniw kakhwan thay e, meic baihmei thei thu kaniw lay tat ni tu hamh e. Zaucthai makmeipu khou rui ni tat tu hamh e. Zaucthai makmeipu khou rui thu kaniw pak tat kan ni de. Kalam thu kaniw kakhwan thay mak ge. Swloumei kathuic khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Ravguangc tuang latkaeng pahmeipui rui na, pa gana, pa suina, palou kan the. Aniu taw, Ravguangc tuang latkaeng nkingmei ganv kai puni the, meic guayna rui machutna, khwanna bammei, aniu tuang gaychamv pari pouc tei, chakhwang swmei, kazanc sarou makna sa pwkhou, Reverend Doctor Timon Pamei, Pastor, Rongmei Baptist Churches Council, Centre Church, Imphal. Aniu tuang pastor khou rui na, sei zima hei ni kaluaina, Ravguangc tuang latkaeng tei aniu king cham dat puni, tingsikmei asaekc nai bam khwan sini meic guayna nzianlouna khaeng cham mak, ram gaymei khalana aniu ta pat damei sw kho twna, machutna aniu meic guayna pari ta king suina kinglou kho twmei hei ni, Mi kaguayna ta azat tha ruina request swmei tuang the. Tau thu ni tuang pastor khang ni tuang stage hei Ravguangc tuang latkaeng tamzat khang kaganv hei tii patlou the. Gaymei zingbangc. Gaymei zingbangc. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Tadi ya kaulou na ro. Hallelujah. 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 Ravguangc zanc hymdaihmei sw kan di o. Kaluai dana zianmei aniu tuang zonal office khou bammei, aniu tuang zone secretary, akhatni katuang team, akhatni mi tuang program khou zaylouna bammei leaders kaguayna ta thuanc kumei le kazauhna abiak rui ni neihlamei ndauhmei tuang e. Asei tingmik aniu meic guayna zauc chamlou khang pa palou kamei tuang scripture kha tei nganglouna, Ravguangc khwan nuh thaymei nunc tei sw khang karam kho twna khaengloumei tuang parina hei raclou ni e. Ibrimei padeih tuang 7 tina meic guayna zauc chamlou tu kho. Hebrews chapter 4 tuang verse 7 tuang mazaymei latkaengna Psalm khou hylouna naimei Hebrew hymeipu ruina quote swlou datmei tei zauc cham kho. Today, if you hear his voice, do not harden your hearts. Today, if you hear his voice, do not harden your heart. Asei twna kawmei tuang tingmik khou, Ravguangc khwan tei nangniw sw the tw tha, nangniw lung tii tan dari tho, twmei tuang latkaeng ha hylouna naimei khou tei asei aniu meic guayna zauc cham khang e. Luailoumei tuang tingmik di the, sei tuang Youth Festival khou guangna bammei kaguayna ta Khrista zanc khou riulou e. Dula nunc kumna kaluaina sei ni ai meic guayna ma khou kau da re. Sei guang dungcna bammei kaguayna ha Ravguangc tuang nuhloumei lungc khou aniu guang dungcna bammei tuang e. Aniu tuang panty kalung kaguanmei kaguay ha Ravguangc rui thaymei lungc khou ta keyna bammei tuang de. Paap taanc bam puni Ravguangc thay de. Gaymei taanv taanc bam puni Ravguangc thay de. Pumc tuang kahawmei khou, zeipumc zanpumc tuang, paap khou zaylou nimei tuang kahawmei khou tei luplouna tagutna bammei, kamna kamna zing khou, meic thay mak khou, aniu tuang room lungc khou taanc bammei ganv kaguay tei nganvna Ravguangc how e, Ravguangc thay. Church khou, society khou, kai khou, Ravguangc ta thuanc kuna, meic thay mak thang, aniu mikdui keyna, apanty khang rui, akai khang rui, kap bammei kaganv kaguay ni Ravguangc thay. Sei aniu khou guang dungcna bammei kaguayna ha Ravguangc rui thaymei lungc khou, asei aniu meic guayna guang dungc bam tu e twmei ha salou ni e. Sei tuang tingmik khou, meic guayna khou Ravguangc tuang latkaeng khou ruina katiulou nimei, sw bammei tuang nuhkuanc khou, khwan kathumh ta asei aniu checksin khang kagi nai. Aniu nuh khou kagaeng guangna bammei tuang khwan kathumh ti hei aniu checksin khou, reyliangmei khou maansei tuang khwan, kaneimei khou ravsic tuang khwan, kathumhmei khou Ravguangc tuang khwan. Mi tuang khwan ta king lana, mi tuang khwan thei layna, nang panty kasiamhmei, Mi tuang khwan thei layna, panty khou tat nimei tuang saengluan tagutmei, lulungc khou tw ruina nang tanglou ni bi bam hei tabui thangc cho twmei ha decide sw. Mi tuang khwan kathumh hei aniu sei section khang kage nai. The voice of man, the voice of Satan, and the voice of God. Mi tuang kathumhmei khwan ha, ai ruina katupna swna bammei khwan hei tabui tuang khwan ta cho? Alungning khou attention tina king bammei khwan tei thow tuang khwan cho twmei ha, sei aniu meic guayna zauc kage nai. 2020 khou publish sw kummei tuang articles daihmei khat nai, Medical Report twna kawmei journal akhat khou. Mei tuang report khou hylouna naimei ha, the last sense to die in human body is hearing. The last sense to die in human body is hearing. Aniu khou sense panguh naimei khou ha, daihmei, aniu tuang taste thaymei, howmei, namhmei, sumei, mi tuang sense kaguay khou maansei pumc khou thei kham liangmei hei tabui cho twmei hei, kathatna kathayna research sw gut paki, maansei tuang pumc khou thei kham liangmei hei sw bammei tuang khwan ta the twna sa pu e. Mi hei sw pi ganv khou ai doctor nunc ta than e. JNIMS khou bammei, forensic department tuang head swna bammei doctor Angam Gaeng, akhang suang Bourumei de ki apam kumna ai rui duangna bammei, katai call swna than e, kata text sw e. Mei kiu kaling dai twna sa di ke, kaling di the, as per book mei hylouna naimei tuang di the. Doctor Kinthan dai than na the, doctor, hei sum dai twna than di ke. Kumna sa e, aniu ti ha, ramh thay mak nga kumna khou, kalung dat mak nga hospital khou zip bammei patient nunc ta nganvna zianna kadatlou tio twna sa pu e. Doctor Zian, Noney Longmai district tuang CMO tei call sw dana kaganv khat khou swloumei, former CMO ta call sw dana than the. Kachak di the twna sa pu e. Mi ai kum khou ruina alungning khou thay nimei guang tu cho tui tha. Ai ruina pastor swna phungc guangmei khou ha, zaeng ni khat, tingkum rambiu hu thang, apei hei ngam mak nga laeng khou zipna bam thena, apei ti hei nuh e tu di thu, kanu kuan daeng khou na sini bai kai lana, Poubauhmei Jisu Khrista tuang cham gaymei ringh bam cham tei dinclouna ro. Kum ti tei kamei kamei thei nimei tuang zi laeng khou nganvna, mi tuang khwan di king lana kamei swlou lana lunglaimei sw kan dio ta ning e. Alungning guay kakhanmei, gayna bammei ganv khou guang asam bammei tu tu chulou mak, ramh thayna lungc kaniw khang kai cham dincloumei tu chulou mak nganv lana, taw e ha zat le zaeng na, laeng khou zipna bammei nu kuan daeng khou bai kai lana, Ravguangc tuang cham gaymei dinc bam tana kamei thay dat puni dai twmei alungning khou guang the. Ai tan ni mak khe. Alungning khou mi ti ai sw ni hana kakhanmei. Tiki pastor sw bi zaeng khou ra, atuang members rui kahaw bammei ti ai talou khang thu kage nai ding e twna kanu guan daeng khou bai kaina kau ranna kaulou the. Jisu Khrista ta nang lwmlou lu de. Jisu nai e, nang Poubauhmei Jisu rui Calvary Cross khou theiloumei hei nang paap kalou khang theilou tuang ni de. Mei ta nang sui tipna sui lana, chamdana tat la thu de twna kaulou the. Alungning kathu ai convince sw mak khe. Asat mak nga, asei dawna ha, mi tuang research se gut pi kan khou, ganv khat ganv khat khou kathayna than pi kan khou, sum the tw rap tuang, mi tuang sum the twmei di chu rap twmei kan khou, alungning khou ai kakhan thaumei tui cho tu the, kamei coma khou bam bam tuang di the, kamei kakhip dat mak khe, tu dat mak khe, zang dat mak khe, kummei ki, mei tuang sumei tuang ngam de tu ring bam san, mata khat mi hei kham liangmei sense swna, Ravguangc rui na tiringlou e twna sa bammei kiu, tabui sw ni twmei kathaymei na guang pi ganv khou thu, aniu maansei na na ti ha, aniu thei zay zina laeng khou zip bammei ganv khou nganvna, Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmlou lana, ringh bam chammei lwmlou lana, Jisu ta lwmloumei tuang panty khou tagut nuh khang, khamhmei, theihmei laeng khou nganvna, Poubauhmei Jisu Khrista tuang cham gaymei tiswna, lungc kandiu khang, tagut kandiu khang, theihmei zaengdi khou tagut kandiu khang, Poubauhmei Ravguangc rui na kadaw chamei tiilou e la twmei hei how pat re. Sei nunc mei guayna, khou guang dungcna bammei kaguayna, Ravguangc rui aniu nuh kuan sei tiswlouna bammei khang ta aniu thuanc ku kage nai. Kingtowna bammei tuang message kaguay khang ta Poubauhmei Ravguangc na thuanc ku kage nai. Sei hei meic guayna khou mi tuang festival tuang khamhliangmei zingbangc kau pat datmei tuang message ni. Mi hei akhwan swna kau bu bam sini, ai rui nai e mi tuang khwan hei, Ravguangc nang rui na mi tuang latkaeng hei, nang tuang khwan di swna meic guayna ta katiulou o twmei atuang ravsuai. Na sei mi tuang festival khou guang bammei kaguay khou Ravguangc nang ni taanv swlou o, nang ta kage nai hakna bam bammei nai bam nuh the. Ravguangc mi nunc kaguay khou tei nang tuang nthanmei Bumaengh hei kalum keylouna taanv swlouna ro twmei ha, atuang ravsuai swna sei mi tuang pari paeng khou thau dingmei tuang e. Maansei tuang khwan hei aniu tuang kandih khou tau charynmei tuang de kachinna bam. Nang khou tiguang bammei tuang sam bammei khwan, nang khou tii bammei tuang advice gay gaymei, mi kaguay ha aniu sw lana, aniu hei piu lana tagut pi ganv khou, kaganv kathuicna gay tan tan mak ge. Lungcnuh hakmei maansei rui na ata katiu de kummei ki, mi khwan ti nganvna kadada ge tei thu lan de. Ai kaganv khat khou, alauna, akai hei Ukhrul khou tingkum kanei, apu hei 6 MR khou bamlou pi zaeng khou, Tangkhul la tei talei taleina thay. Tau thu pura mu the da, kaganv khou sak thaylou the. School kuna bammei ganv khou pammei na rui guangna sa the, Bai, ai zauna bammei twna gay khammei khat nai. Meicpui hei Tangkhulmei lu e. Ai thiam the ki khat sa nuh mak ram ma, tabui thiak khou thiam khou tu, twna ai hei pura expert tuang type khou guangna than pu e. Meic nunc hei guang rap khou than rap khou thu aniu hei advice tii nimei hei maansei nana khou nai tho. Hei zaeng rui ai sa the, nang khou ai technique khat chamlou puni. Mi tuang dialogue tei nang guangna katham rap ti tho. Kummei tei thu kamei nang khang nuhlou rap khang na di the, twna salou twna hei kadinclou tho, kalam thu ai kata zian di ki tu tho. Tangkhul lat hylou puni ni hylou the. Hyloumei tuang latkaeng hei, leisia chika, leisia da hangmei lou. Malei simna chika, malei simna da hangmei lou. Na ina malei simna da phaning la. Zian hei tui ti thu, zian e na salou tho. Zian mak ge tui ti ni, zian mak ge na salou tho. Ai nang ta zianmei twna nang ning lana so, mei guangna katham rap ti tho. Tangkhulmei pui tei pulou rap kani di he twna salou twna kamei hei hi kailoumei tei pa lana, kathai lana, sinpha phungna kai lana, leisia chika, leisia da hangmei lou. Malei simna chika, malei simna da hangmei lou. Na ina malei simna da phaning la tuang kailou. Chalou he. Ngau phey ki type ta twna kai rui phutna kathau han ta da, numei bai. Numei dialogue de kathammei ki numei. Atuang advice tei tatna tuang. Atuang advice tei kamei lwmna tu guang thiam tuang the ki, tana mak khe. Aniu khou sei hei chu bammei alau khou rui na sam guang kamei, sam guang kamei, mi tei nuh punina try sw ra twmei kang khou, atuang oja rui samloumei tei ni kadada thu sumei ki kadada thu lang. Apui rui samloumei ni kadada thu sumei ki kadada thu lang pa. Apu rui samloumei ni kadada thu sumei ki kadada thu lang pa. Kum tan sw tu tei kaniw ni pamei swna lungc guang tuang de. Kaniw ni perfect tei rap mak tuang. Ai rui na apui ta zaeng khat heikumna sa bam khwan e, ama le, akai ni tithe tii khou. Ama akai ni tithe tii khou twna samei kang khou, apui rui sa e, tithe tei khwan o, marup tuang syan guay tei syan thuy tei khang guay khang khangmei tei nuh mak khe na. Apu tuang tulop tei guangmei kang khou syan thuy guay khang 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 guay kai ngam mak khe. Kumna kamei rui na mi sut ra bam zaeng ama le, tithe tii khou twna sa di ke. Apui rui samei bung, akai ram lungcsi ta Ravguangc thay bam tuang de. Mei tuang syan pou tei khang rey khou, akai ram lungcsi ta Ravguangc thay bam tuang de. Taleina khou rui guangmei kaguay ding nganvna, ama tithe tii khou twmei nuh mak bam khwan e. Mi tuang khwan tei chumei kang khou nuh pi za de. Akai ram lungcsi ta Ravguangc thay la tuang tho. Ravguangc rui zianlou kani pi za de twna, angana swna, alau swna, ai kakhanna bam khwan e kummei ki, Ravguangc tuang latkaeng zaucminna zauc guang pi ganv khou tho, mi tuang khwan apui khou rui guangmei tuang khwan tei, it was wrong. Sum mak tuang, lan tuang. Ata zianna makuat thauloumei apui diki, ata kung kadanna bammei apui diki, kamei rui tu ata lan khang zaylou ni tu ram mak ki. Kummei ki apui rui samei, tithe tii kham khou akai ram lungcsi ta Ravguangc thay e twna sana bammei ganv khou, Ravguangc zanc pan rammei thu ai thu sum khang the twna kakhan e ki. Apui tuang lat zauc minna zauc kei khou ki, apui tuang lat tei mpeyna lana bam khwan e. Sei khou guang dungcna bammei aniu mei guayna, aniu ke advice mpeyna guang de. Kaganv khat khou pey mak khou, Peter khatni kaziap buamei Jisu tuang ziap nunc dingna bammei ganv khou, mi tuang pey khou tei rui samei Jisu zanc khou gaychamv tei ding taanv thu, Jisu zanc khou nangniw preaching sw bam tei sw taanv thu, Jisu zanc khou nangniw healing sw bam tei sw taanv tho, Calvary cross khou theiloumeipu Jisu lam khou dinc taanv tho twna samei ganv khou Peter rui na pey mak khou guang ding lana kamei rui samei tui lat sa bo twmei ganv khou, we must obey God rather than man. Maansei khwan di aniu kingna piu khang na mei, Ravguangc khwan di kingna piu khang de. Ai class 9 khou rui na Ravguangc tuang gaychamv hei dinc thau e. Atuang tingkum ruhna padeih complete swna, 15 running khou Ravguangc tuang gaychamv hei dinc thau e. Ai ryanrey liangmei swna Ravguangc tuang latkaeng dinc kamei ha, Zeikulong Baptist Church, aniu tuang youth conference sw kamei bam khou ta, mi tuang church khou ta pastor khou kaganv nei lana Sunday lou thuan, mata khatna minute ruh ruhna pungu namei tuang sermon na khat thau dingna tii kamei khou tei, sei hei mathang mathang swna Ravguangc tuang latkaeng dinc guang. Ai class 9 guna bammei mi ganv khou, Ravguangc rui alungning khou kasu thau the, katuang taanv taanvmei maansei khang Ravguangc tuang calling di guang bi ganv khou ai class 9 khou rui sana, ai Bible college khou tat lana train sw kan the twmei alungning khou guang the. Apui khou rav khou thau the. Kaikhunmei guay kakhan khou huayney khou twna bam the. Tau tu training tat pat nimei ganv tei tang the, tingkum rambiu daw guang tuang di thena tat kani the twna sa patna, apui ni nuhna bam bam bi ganv khou, maansei ganv khat rui guang lana advice tii the. Apou ganv khat rui na, apui khatni akai kaikhunmei guay khou samei, nang kai thu lungcsi de. Nang kai thu lungcsi de hei zaeng khou rui na, nang na pou hei zu kaimei guay hei suaina sin sw thay makmei, Bible na sin pa pat thay makmei, lu na sini zauc pat thay makmei chana pang bam the. Ngana ruhna khat naimei latrik thay makmei sin puan patna bammei khou, sei matric na sin pass swna bammei, class 11, 12 na sin luaina bammei, nang na mpouh thei kiu, nang theology tat khang ra taanv taanv khang diu e tw di thu, nang kai lungcsi puni the, makhua dang ngam ni tram khe nang nei ta twna gangna salou ra twmei ganv khou ha, apui hei tat nimei mun na guang tiki bung, kakhan han da khou cho. Akai thu lungcsi ram tho. Lungc guang nimei tuang panty tei kum pa chaniw thay mak ram thu, kakhan han da khou cho twna guangna sa thau khou the. Azai bung rui na city hei kai the. Nang theology tat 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 the tw di thu, nang ta support sw dat mak khe de, nang ta kha dat ngam mak khe de twmei hei kau kai the. Kummei ganv khou lungning khou kakhan bammei hei, I must obey God rather than my brother. Achai bung tuang khwan di ai king khang na mei, Ravguangc khwan di king khang de. Apui khou ranvsina sa guangmei khou tau thu, ma le ai Ravguangc khang apanty di palou the, ai tat pat rap kani di hei twna tat pat lana, training swna mathang mathang Ravguangc tuang siam rui guangmei ganv khou thu, tau bam twna kawmei tuang nam khou pastor guangna phungc da the. Pastor guangna phungc da bi ganv khou, advice tiiloumeipu tei rui na zan khat akhou guangna sa e, Mon, nang pui khou ai rui kumna raclou tuang ding e. Contractor kummei sw e tu, gay puni, theology tana ra taanv taanv e tu lungcsi puni twna salou tuang ding e. Nang rui na theology tana ra taanv taanv kamei ha, sum hak the twna guang sa pu e. Ravguangc khang di the twna nang pum kat pat lana theology cham lana, sei hei nang ra taanv taanvna bammei hei sum hak the. Ravguangc tuang khwan di ai sw the kummei ganv khou, maansei tuang khwan rui na, ata tuang commitment ta chu kalung da ngam mak nga, sei hei mi tuang bam paeng khou guang dingna bam e. Atuang pastoral ministry ha, tingkum suina kanei tat guangmei the. Praise the Lord. Amen. Sarin tuang e, mi nungc ta, Ravguangc khwan ram nga maansei tuang khwan, king tuang khwan e tw di thu, sei mi ma khou guang lana ai nangniw meic guayna khou tuang testimony, mi tuang Ravguangc tuang latkaeng, mi tuang sermon le tii bam nang ni tuang e ki thu, ai Ravguangc tuang latkaeng ta king the, maansei tuang khwan dai king. Sei khou guang dungcna bammei kaguayna, gaymei advice mpeyna sw pan de. Encouragement mpeyna guang pan de. Exhort sw bammei khwan mpeyna guang pan de. Nang rui na nang tuang career lam khou kasiam nimei nganvna mpeyna guang pan de. Ravtaanv taanv khang nang pum kat bammei ganv khou nganvna mi thiak sui di gay pan de twmei guang puni de. Mi kummei ganv kaguayna khou guang bammei tuang khwan hei guang tu ni, mipu rui guang bammei khwan hei Ravguangc tuang khwan cho twmei ha aniu matat khang kage nai. Maansei khou rui guangmei tuang khwan bam khwan e kiu ti thu, mi tuang khwan ta aniu kinglak ni nai. Kaneimei khou, ravsic Satan tuang khwan. Maansei nana khou reyliangmei swna, Satan tuang khwan guang kamei ha tabui thangc guang bo twna zauc kei pw ke. Maansei nana rui na Satan tuang khwan sw reyliang kamei hei, gay liangmei pikuan swna kasiamlouna bammei, Eden pikuan khou di bam bam khwan e. Neihlana Adam ni Eve ni lungcna bam bam bi ganv khou ha, ravsic tei guang lana, ntumeipui khou ti sa the. Nai bammei tuang pikuan khou thau bammei tingbang kaguay khou rui thai kaimei tingthai guay tiu, tu riu twna sa puna cho. Kummei kang khou kum mak ge, kasung la khou thau bammei tuang tingthai bang tei tu riu twna sa pula de, baihmei guay thu tu nuh ngam de twna sa. Mei di tu e tu di tu thei puni ta twna samei ganv khou nang thei twmei, nang Ravguangc kum puni the. Satan tuang khwan rui na mi tuang Eve khou ti guang kamei khwan e tabui cho tu the. Did God really say? Ravguangc rui na mi tuang tingthai kaguay khou rui na, bang kaguay khou rui thai kei bammei tingthai katu riu twna sa buna cho? Did God really say? Kumna ke tu nuh de, tu e tu, tingthai guay tu nuh de ke kachung la khoumei ti de, mi ti tu e ti thei pan di ta twna samei kang khou, mi tuang ravsic tei rui sa datmei hei, you will not die, you will be like God. Nang Ravguangc kum puni, nang thei twmei tw rammei kang khou, Eve rui zauc parap twpui kang khou thu, mi tuang khwan di swna zauc parap tiki, tingthai hei neih khat khat khang suang gay de tu e. Tu gay nimei khang zauclou the. Mei ti zauc rap twmei kang kamik khou pian de tu ne. Kumna kathumhmei rui tabui cho tu the. Nang Ravguangc kum pan the, ningting pan de twmei khwan di sw rap twmei kang khou, reyna tu dung e tu na. Mi tuang khwan ta kamei sw rap, lana tu rap, kaganv Adam ti rap, ganv neimei paliu the twmei di khou tei rui thay pat tuang. Ai rui kadak dak kakhan e. Judas Iscariot lam khou, Poubauhmei Jisu Khrista ta zuanc pu kummei pari ti zaucna pa gutpui ganv khou, pa bam de ki thu, kakhan minna kakhan keymei kang khou pa na landan, landanna zauc gutpui kang khou thu, Ravguangc tuang latkaeng hyloumei hei kidana zauc guang pwki, duipaeng khat thangc kat panmei ganv khou hei, but gutmeipu ta Poubauhmei Jisu rui kathau gatlou kummei pari ni how e. Kumna nang zanc tabui cho nthau kang khou azanc ni Legion kau e, kalam thu alung khou but peyna nai the, ravsic peyna nai the, akhatna ram mak khe twna sa ni. Mary Magdalene khou but kasing chanei gut bammei ta alay gatlou e twmei ni nai tuang. But gutna bammei guay ta Ravguangc rui mathang, mathang, mathang lay gat lana kamei rui na tigayloumei tuang pari peyna pa tow e ki thu, Judas Iscariot rui na Poubauhmei Jisu ta tii pat nimei tuang zingbangc khou hyloumei tuang latkaeng tei but ra pat tuang Judas Iscariot khou gut kamei ta Satan gut kan the twna hylou rap tuang. Judas Iscariot lungc khou tei Satan gut kan the. Mi tuang Satan rui na sa patmei tuang khwan tei kamei sw rap twmei kang khou Poubauhmei Jisu Khrista ti hei akumhmei tiak khou tii pat khou tu, ai rui Jisu ta tii pat e ti di thu, nangniw akhang tabui tuang tii ni twna ravkai tuang amu nunc khou guangna than kan. Mi tuang ravsic tei gut rap twmei kang khou hei kakhang gaengmei tei phu thau the. Nang akhang tabui tuang tii ni? Ai rui Jisu ta tii pat e ti thu nang akhang tabui tuang tii ni twmei kang khou, syan tii nimei tei how rap twmei kang khou, Judas Iscariot tuang lungning khou hei maansei maekpui ganv khou Poubauhmei Jisu ti hei tii pat khang di the, meic kangdai guang kariu bam makpui ganv khou Jisu ta tii pat khang di the twmei hei kamei kakhan the twna hyloumei tuang latkaeng tei pa patpui ganv khou hei pa towmei kang khou, adih kham kha sansi katu cho. Ravsic gutlouna, mi tuang ravsic khwan tei king lana kadaeng khou Poubauhmei Jisu Khrista ding bammei khwan hei amuhloumei maansei kiu sarinmei tuang sanram si ding e da twna hei pa patna arana angakna, arana kum tuang cho twna kakhanna bampui ganv khou hei alungning khou kasu guang datmei tabui cho twmei kang khou hei aniu maansei na nunc ha, chabuan nunc hei aniu tuang lungning khou Ravguangc tu zian thaymei Ravguangc dina, paap talou ti sini kuaklou dat thaymei Ravguangc dina, ai rui kahawmei guay tei talou lana Poubauhmei Jisu ai suai the twna guang sai tu the, mei tu kuaklou dat kanina taanv dat kuak dat, taanv dat kuak datna bam bammei tuang panty. Nang tuang kahawmei kaguay tei ni tii pian, Poubauhmei Ravguangc daeng khou ni kuaklou khang guang dat twna bammei panty hei, Ravguangc thu ziandaimei Ravguangc lana nuh ni pi za de twna kakhatna bammei tuang swn ta, Judas Iscariot kum tuang de twmei ha. Bible paloumei kang khou kathay pat re. Jacob tuang Bible, James chapter 4 tuang verse 7 ta salou e. Submit yourselves therefore to God and resist the devil, and he will flee from you. Submit yourself therefore to God. Ravguangc khou nang tuang pumc tei tii kulou tho. Thiammei ta dang tho khoumei dui dai. Mi tuang ravsic tei nang khou rui pak pat kan ni de twna sa e. Ravsic Seitaan rui nang ta nimbin nuh khang swna bammei, nang ta thiambou khang karamna bammei, nuh tuang de, chal ta he twmei tuang attitude aniu khou tiguangna bammei Jisu le, ai lana the twna salou lana, kuaklou tang the twna lwm gayna bam bammei khou, hapta khat tang taanc bammei tuang taanv tei taanc kaluai dan, taanc kaluai dat, dat, dat na taanc bam tei sini, nuh tuang de, nang willfully paap tana bammei tuang paap ta, Ravguangc rui kum kuaklouna bam bam de ta ningna bammei tw tei tuang sansi e. Ravguangc tuang latzan kamei rui riaploumei ta aniu suai mak nga laa tow puni. Kachang e Jisu thu zian thaymei Ravguangc de. Nang lungning bak chang nga Poubauhmei Ravguangc khou lan the twna guangmei guay tuang paap tei thu kuaklou puni de. Kummei tei thu nang lungning khou Poubauhmei Jisu thu zian thaymei Ravguangc tina paap taanc lana guang dat, guang dat puni kuaklou puni tina paap tei taanc ni de twna taancna bammei tw tei thu, taanc ni, taanc nina taancna bammei tw tei thu, mi khou tei Ravguangc tuang latzan nai. Sei nuhmei guayna, mi hei kakhan min kai dana kakhan kage nai. Ravguangc tuang latkaeng rui salou e, do not be deceived. Nang rana nang ta guat rio, God cannot be mocked. Ravguangc ta nangniw sanui sapa swlana Ravguangc ta kadak nuh mak ge. Ravguangc ta tan bam nuh mak ge. Ravguangc ta nang palup bam nuh mak ge. Nang rana nang ta guat riu de. Nang pum rui kahawmei khou taloumei khou ta nang tai dat puni twmei hei Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng e. Sei chabuan nunc nangniwmei guayna thaylou ni ma. Kaganv nai tan tanna, lungcma lungcmouna bammei, ntumei khat ta swluai khang nim guangmei ganv khou Poubauhmei Jisu rui salou kamei tuang pary ta sei aniu ningtow kaluai dat khang kage nai. Mi tuang pary tei zaucmei na zauc kaimei ganv Jisu rui na kakhuay makmei maansei tei rui na taw siau rey kan diu twna samei ganv khou mathang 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 tat kamei meic bam mak khe. Poubauhmei Jisu le meicpui na ti di he twna sa e. Kummei ganv khou meicpui khou tei Poubauhmei Jisu rui kadihlou kamei meic bam mak kha ta bam mak khe. Nang ta condemn sw nimei guay bam mak kha, bam mak khe twmei ganv khou thu, nang tuang paap tei kuaklou the, taw thu nang gayna tat thu de. Nang ni chuzaenghna tat tho, and sin no more. Paap taanc dat ri thu de. Sei aniu swanmei nunc de. Aniu guay hei Ravguangc hu khou phay suina lungmei maansei nunc de. Kummei kiu thu nang phay suina lungmei maansei sw pi zaeng khou rui, nang paap kandih khou lung pi zaeng khou rui, paap kumna taancna bam khang Ravguangc rui aniu ta sei hei kaw pat tu rap mak ge. Sei thu Jisu Khrista ta laalou tang kamei maansei kaguay thu, nang tuang identity ta clear sw o, identity crisis nai. Jisu Khrista ta laalou mak kha thu, nang hei pamei de. Jisu Khrista ta lwmloumei tang thu, nang hei Ravguangc na de. Ravguangc rui na aniu ta kaw palouna, thuak palouna, sei Ravguangc na swna aniu lungcna bam khou Poubauhmei, ai thu pamei tina boulou dat kan san the, ai thu pamei tina twna guangmei ganv khou Ravguangc rui nang ta pamei ra mak khe. Sei thu nang hei ana di the twna kaw palouna bammei, mei tuang calling ti ha, chauphuk nuh mak ge twna John 1 tuang 12 khou, thow puni kata laaloumei, thow puni kazanc khou lwmloumei kaguayna khou tei, He has given you the right to become the children of God. Ravguangc na swnuhmei tuang ngamv tei kakhou tiilou the. Jisu ta lwmloupui maansei, Jisu zanc ta laaloupui maansei khou tei Ravguangc na swnuhmei tuang right tiilou the twna, Ravguangc na swna sei lungcna bammei numei guayna rana Seitaan rui sa guangmei khwan de king lana mi tuang paap khou tei ta gutna bam e tw tei tuang Ravguangc tuang latzan tei aniu khou guang puni. Sei nang kingna bammei khwan tei tabui tuang khwan cho? Ravsic rui na sei kaganv katupna aniu ta sei hei kachuna bammei tuang e. Aniu ti hei paap khou tipun kei khang, Ravguangc hym chu kachat khang, aniu hei ravsic tuang zauczihmei, aniu hei ravsic Seitaan le twna agay bammei nunc ram e. Agay bammei tu Ravguangc le Seitaan de. Kummei khang aniu ti hei Seitaan rui Ravguangc hym chu kachan khang, Ravguangc hu khou zauczihmei ti tinai khang, aniu guay ti hei ravsic rui sinbil lana, Ravguangc rui kalunluina damc swna kamut kamei kai khang aniu ta pinna bammei tuang rih hei kauh thang bammei ringhmei Ravguangc ta re. Mi tuang rih hei Ravguangc rui adawna bammei tuang e. Mi tuang ravsic ngam kaguay ta Ravguangc rui rih patlouna bammei tuang. Poubauhmei Jisu rui Calvary Cross khou guangna theilou rap twmei khou hei, aniu Jisu ta lwmlou rap twmei khou hei, ning swmei aniu ta tiswlou the. Aniu ta kanloumei hei paap taanc gayna taanv khang kanlou tu ram e. Aniu ta kanloumei hei, thuak patloumei hei, ning swmei panty Ravguangc khang lungclou khang aniu ta kanlou tuang e. He has freed us from the power of sin. Paap tuang ngam khou rui aniu ti hei free swlou tuang de. Paap rui na karak binna bammei thei kanimei khou tei aniu ta thuaklou tuang de. Sei hei nang rui swna bammei khwan e, tabui tuang khwan cho? Sei aniu meic guayna mei hei king kaluai thau dan kage na, aniu tuang attention ni tii dan kage na, kathumhmei khou Ravguangc tuang thanmei latkaeng ni sei, twna kawmei tuang tingmik khou akhwan sw e tw tha, nang lungning tii tat la ri de. Sei aniu tuang kandih khou, aniu tuang phuamling khou, aniu tuang society khou, sansi daic liangmei hei tabui cho twmei kang khou, Ravguangc khwan kasu guangmei khwan ti hei sw tan sw tanna, mi tuang khwan ti hei deny swna bammei maansei sing gaymei the. Aniu khou sansi daic liangmei Ravguangc rui aniu ta kasu lou mak ni, kum ta mak kakhwan sw mak tuang ni, twna kakhatna zauc kei pwki, kum mak ge, Ravguangc rui aniu ta kasu de ki problem mei ai king makmei rui bam khwan e. Kakaina pu nei nai pi zai, kanow hei kanu kuan di mai la ni twna kaganv hei thay ni thena, kathei thangc rui ding lana, kanow ta zianmei, ai samei nang sw da hei kadaw e tw ni, di la ni, zianmei, ai samei nang sw makna cho? Saliang kathumh tangc ta zianmei, ai samei nang sw mak da hei, khamhliangmei swna than da zauc ni e twna, zianmei nang ai samei khwan ni sw makna cho twna sa tiki, kanow rui karih pat dat lana, nang ata sw mak dai twna than kamei ti thanliang padeih the, sw de, hei hei, dawliang guay khou rui na thanliang padeihmei tuang latdaw ti ta, ai sw de twna daw pui tw na, kanu kuan di mak tuang. Tiki kamei daw bammei tui cho tei king mak tuang, king ni mak tuang. Ravguangc rui aniu ta kasuna bam bam tuang, tiki aniu rui king ni mak tuang. Mi khwan tei aniu laalou ni mak tuang si. Mi tuang khwan tei aniu piu ni mak tuang. Ravguangc rui thu niamh gaymei khwan khou rui na, adaeng khou guang tho, puat phungmei nunc. Ai nang ta zaeng ti thaklou pat ni. Adaeng khou guang tho. Ravguangc nuh kuan khou rui na tanglum patmei tuang khwan ta kamei suna bam tuang de. Ravguangc tuang nuh kuan khou kaikhun khou gut lana nang mikdui kaina kap bammei khwan ta Ravguangc sw e. Ravguangc tuang nuh kuan khou alungning khou kakhan pat kamei tuang latkaeng tei Apoubauhmei twna sa patmei khwan ta nganvna Ravguangc sw e. Kummei ki mi kanei kau tikham bammei tui cho tu thei paap rui de tu e. Sei hei, aniu meic guayna, Poubauhmei rui na tabui thiak khou nang ta kasu bam cho twmei ai thaymei. Tiki Ravguangc rui thu aniu meic guayna ta kasu ngam e. Katuang calling ha, maansei group akhat khang guang tu rammei, kalang khat khang guang tu rammei, meic guayna ta kamei rui invite sw tuang de, meic guayna ta kamei rui kaw tuang de, meic guayna ta kamei rui kabai tuang de. Aniu Christianmei tuang suanlianmei tui cho tu thei, huayneymei ganv khou aniu tuang demand thu sarin tuang de, Poubauhmei Ravguangc pouloumei ni. Aniu kaikhunc nunc khou aniu pui tuang ravsuai king ti tu. Kaniw rui suai bammei tuang ravsuai ta A to Z de na. Katuk kalik kaikhunc khou naimei nganvna, kai gaymei kang khou gay than tik thing ngam makmei tuang area kaikhunc khou nai de. Aniu kaikhunc khou kai siangmei ganv khou, sw thanpui ganv khou, tiki Ravguangc khou neipui ganv khou thu, kakut, katuk kalik kaguay kuat than tiak para tuang nareymeipu tei ningting kage nai. Kamei tei na suanmei ang kha khou Poubauhmei Ravguangc tuang ningting tiilou. Alaumeipu tei na kalungning tanmei na, kanu guan tanmei na kakhang ta hei tiilou o. Ganvthauhmeipui mi tuang area khou lung gutmei, nang rui kata kumlou, nai pumei hei, nai pumei hei, nai pumei hei, kahawmei kaguay tei poulou tan tiak, Poubauhmei Ravguangc nang thu sa pat mak khou rui thaymei Ravguangc ning chu hei ti si. Tiki Ravguangc king la, ai ni sa dat puni king o twmei ganv thu, ai king ngammei tu tuang de. Ravguangc rui kawmei, Ravguangc rui kasumei khwan ta thu aniu king mak tuang, Ravguangc khou thu ra ra bam tuang. Sei, mi tuang conference king ngang ni khou, Nzianmei achai pastor khat le, achai evangelist khat le dungc kariulouna, ramh tau bam khou dungc kariulou the. Dungc kariuloumei ganv khou pary ra pat the, alam khou ni the, kanei lam khou ni the. Aniu hei saurun thuy thuyna saurun ramh dungc kariuna ra bammei ganv khou ha, kanei hei lat sa ni khiam thau the, pastor na evangelist ha. Ra sai rui ni sa thau tiki kamei rui na evangelist pu rui na, sai rui na kata sa demei tui sa khwan na, nang ni akhang ni kaganv tiu ta tu. Khwan na nang ni ai ni lat salou ni akhang ni kaganv tiu. Ravguangc ni kum bam na ni twna ai tau kakhan thau e. Worship i Tamenglong kaidai kata chamei ta khwang lou lou na hiu prik dingna, pou thau pumei zingbangc zaengmei guayna ra kalumna, huayney pumei, huayney pumei, Ravguangc rui mi kaguay tu king the ki tau thu ai sa nimei ganv na king lou tu ganv tu puauhmei. Khwan, akhang kaganv nai. Ravguangc rui na kasu bammei khwan di thay khou tu tha, mi tuang latkaeng hei sei aniu zauc khang kage nai. Mi tuang latkaeng hei phak thau dat khang kage nai. Tei kamei ganv khou Peter khou, James khou, John khou, Paul khou mi tuang Bible hei mak e. Kaniw kaguay Ravguangc rui kasuloumei khwan de king lana, heikumna tagutna bam bammei tuang khwan bam khwan e ki tau thu. Aniu kaguay khou Ravguangc rui katuang latkaeng tiilou the. Twmei tuang sa bo thanmei latrik kaguay thu, Ravguangc tuang thiu laa laa butloumei, nthanmei kakhou rui guang tuang de twna sa e. Mi tuang latkaeng hei phutlou khang, chamlou khang, lulou khang, ravchaptatmei tuang taanv khou zaylou khang, nuhmei tuang latkaeng the twmei khou hylouna nai the. Kumna zang mi hei Ravguangc tuang latkaeng e twna sana bammei khou, rav lat thay khou tu the mi tuang Bible bam pamei de. Mi tuang Bible kathaymei de. Mi tuang Bible pamei khou rui na, Ravguangc tuang ningmei tei tabui cho twmei thay nge na. Ravguangc rui kasu bammei khwan tei tabui cho twmei thay nge. Kadat chamei tei the aniu. Paul tu kumna vision tiihowna kasu e tei thow lwm mak bam puni na. Peter tu kumna Ravguangc rui na vision naina kasu e tei ta thow rui lwm mak bam puni na. Akhou ni kumna kasulou the ne, Paul ta kaw kumna, Peter ta kaw kumna ta ni kasu thu ne. Kummei tei ai lwmlou puni ne, ata thu mi tuang Bible bu khou hylou bammei tuang latkaeng rui ding e. Peter tu kumna dawman tiimanlou mak ding e. Khwan tiisu mak ding e. Trance tiitatlou mak ding e. Kumna ai Ravguangc rui ata kasu the twmei thay na twna kakhan bam nuh e. Mei kum bammei tuang lungning ta reymei ram mak khe aniu ha. Lazarus le lungcgaymeipu tuang pary ta, pakeimei kang khou luai kei ni katui tuang sa bo. Lazarus rui samei, Apu Abraham le, Lazarus ta ring ti ringcthaulouna, akai chana ganv pangu kandih thang ring bammei naina, mi chana ganv pangu tei mi tuang mei kuam ryanrana bammei bam khou gut mak khang, nang rui Lazarus ta diulouna ro twna samei kang khou, Abraham rui na tui tuang sa bo, kaniw khang Mosi nai the, kaniw khang amu prophet nunc nai the, mi nunc khwan di king kandi di tho twna sa pi ganv khou, mi khwan di kaniw king kandi tho twna sa pi ganv khou ramei, nang nu e tu Lazarus ti tiringcthaulou do, kumna diulou do twna sa di ke. Moses tuang lat ta piumei tu di tho, prophet nunc lat ta piumei tu di tho, kaniw theihmei rui na ringcthauna sa bam dat ti sini piu ni tu ram mak ge. Ravguangc tuang latkaeng Genesis khou Revelation khou hi keilouna bammei tuang latkaeng hei khou tuang ta bammei aniu meic guayna hei piu mak ge tu di tho. Pastor and evangelist, missionary rui na Ravguangc tuang bumaengh rui pumtan naina kau bu bammei khwan tei king mak ge tu di tho. Theihmei rui na ringcthau bam twna aniu piu tuang ngam ni tu. Nang khou dawman tii bam twna piu ni tu ram e. Mi tuang lungning ta lungcgaymeipu khou ni nai khwan e. Tei tingkauh thang Abraham rui na kaniw khang prophet nai, kaniw khang Mosi nai the. Meic nunc lat san piumei tu tha, Lazarus ringcthau bam twna piu ni tu ram e. Kachang kaling a New Testament khou zauc guang da bi ganv khou, Mary khatni Martha kapu ning khou tini kang khat nai da khwan e. Mei kapu ning ni twna kum tuang sa bo. Kamei thei de tei ni. Poubauhmei Jisu rui tiringcthaulou da the. Theihmei ringcthau da tibi zaeng meic guayna rui guang nai sei tu charyn tuang ni the twna maansei lwmmei hei kasing bu thau, ka Jisu thei laymei hei bu thau twna bam rap bi ganv khou, bam bammei tuang ravchaptatmei nunc rui na mipu the akumhmei thiak khou swluai khou to twna kaphian the twmei hei Bible khou hylouna nai bam khwan e. Jisu theihmei ringcthau datmei lat nganvna kaniw swlou ngam mak ge. Nangniw guay Jisu zanc khou gaychamv dinc taanv tho twmei hei kaziap guay khou phuamling ringcthauloumei tang hei mi tuang command ha pey rui na kau pat tuang de. Abraham rui na theihmei ringcthau twna piu ni tu ram e. Mosi lat piumei tu tha, khou guang dungcna bammei nunc, Paul rui na, Paul ta Ravguangc rui na kawmei thiak kumna kaw bam twna, Bible pa lana, Ravguangc latkaeng piumei tei thu piu ngam ni tu. Sei kummei tuang, rav bammei tuang pary hei chu lana, nang lungning khou mei tu Ravguangc khou rui guang tuang the twmei hei, nang khang the twmei mulou ngammei tei thu, theihmeipu tingkum phay thei tang kameipu rui na ringcthau dat lana sa bam ta sana piu ngam ni tu ram e. Seimei guayna Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng nei salou e. Sei hei akhwan sw e tu tha, nang lungning tii tan dat la tho. Sa lungning khou mpeyna ai kadanmei nai. Ai mpeyna hu khou dungcna kala lu zayna bam khou emotional mpeyna sw e. Khou guang dungc bammei chagun kaguay Ravguangc rui zian e. Guangmei Ravguangc, mi tuang chagun guay ta nang rui na kaw palou o. Nang rui ata kaw palou kummei kumna mi tuang chagun guay ta kaw palou o. Kakun kakun khou meic thaynai mak thang, meic rui na pang pang tatlou makmei kailuang, tarailou simei kailuang khou lungc bammei nunc bam nuh e ki, Ravguangc rui piu ni twna piu kan e tu tha, Ravguangc rui sinsw ni twna sinsw kan e tu tha, maansei rui kham dat ngam mak khe. Ravguangc rui kana khang kaw kamei maansei ta thu, ravsic guay rui sana thing dat ngam mak khe twna. Swmei na ke aniu, Poubauhmei Ravguangc khwan kingna, sei hei mandaw khang kage nai. Khou guang dungcna bammei kaguayna, mi tuang illustration hei ai kabam kabam khou tatmei ganv khou, kauna, rav tana bammei illustration hei. Rey nung, guangc tuang takuan ha, guangc tuang takuan gari ta zayna bam khang takuan hei, nung thang bam bammei lamsa tuang takuan guay ti hei nim kaduai guang the tu e. Bu bang hei kaniw ta cham the tu e, training tii the. Kaniw zanc ni mathang, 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 mathang phuaklou ngam the tu e takuan guay ti. Kumlana training master rui na kaniw ta training tii the, tii the, tii the. Kumlana taw tu kaniw ta pat pat zay nimei ganv khou, kaniw khang dui ni tii mak khe, kaniw khang phuay ni tii mak khe. Kaniw dap the, kaniw tari the, kum bi kang khou hei, kaniw ti hei, mi tuang training master rui duang kei lana, sungrim rai raina chung bammei tuang dui thuak khou, phuay rui na kaliang gam gamna bammei, diak ri rina bammei, tu gay nimei tuang takuan khang kahaw ramei tuang phuay ding khou, mi tuang takuan guay ta duang kei lana pat parat twmei kang khou hei, takuan guay hei dui ta ni phuay ta ni how pi zaeng rui saeng kaduai kei rap twmei kang khou, kaipouc pu rui kathei thang, takuan guay zanc ni mathang, mathang, mathang kau parap twmei kang khou hei, takuan guay hei dui ta le phuay ta le kaina sang runa tu kiam bammei kang khou hei, mi tuang takuan pang khou tei rui na kazanc kau bammei tei how pi zaeng rui, chu pi zaeng khou rui, ziangri pana zauc han bammei tuang takuan guay ti hei, guangc tuang takuan gari tuang, zaymei takuan khang guangc tuang takuan khang piu e tu e. Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng khou, ai hei lauziu gaenghmeipu e. Alauziu guay rui na akhwan sw lana thay puni. Sei khou guang dungcna bammei chagun nunc, sei hei mi tuang niamh gaymei khwan rui na aniu ta kaluaina invite sw e. Ravguangc rui kawmei kang khou blind khou kaw mak ge. Ravguangc rui kawmei kang khou aniu ti hei meic ding khou kalum thaymei zi pang pang kabaimei za tu ram e. Ravguangc thu tingpuk tuang gaanv suang guay sini kazanc phuaklou dut dut de tu e. Ravguangc thu aniu ta kawmei kang khou aniu zanc tana kaw tuang de. Sei kaw bammei tuang khwan, akhatni Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng rui aniu zanc tana sei aniu ta kabai tuang de. Latrik thaymei bam nuh e. Latrik pangmaimei ni bam nuh e. Ningtingmei ni bam nuh e. Swanmaimei ni bam nuh e. Lungcgaymei khou rui ni bam nuh e. Lungcsimei nunc ni bam nuh e. Kailuang hei daic thaumei kailuang khou rui ni bam nuh e. Kakunmei hang ni guangmei bam nuh e. Ravguangc rui kawmei khwan tei sw lana mandauhpui maansei, Ravguangc rui nang ta sinsw puni. Ai kummei, ramh khat chana makmei, taw bam kailuang khou puanloumei na, taw bam twmei hei, kailuang bam nganvna charyn ta ram si de. Alang tuithuak nai bi zaeng na khou ra, pum nai bi zaeng na rui thay bammei kailuang de, meic thaymei kailuang ram e. Tiki Ravguangc thu, mi tuang kailuang khou ta, Timon twmei pu puan puni, kamei hei akhang de, kamei rui kaw guangmei khwan ta, swlou rap twmei ganv khou Ravguangc rui na sei hei, kasiam rui swmei khang ata piulou e, sualiangmei ti ha, sei khou guang dungcna bammei kaguayna, nangniw ta sei phuakmei Ravguangc rui na, khwan gaymei khwan rui nangniw ta kaw e twmei ha. Seimei guayna aniu ningtow kage nai. Mi tuang festival khou rui na, lwmmei tuang phay ding rui tii tip da khou, sei thu Ravguangc nang khang ngai sw kan ni ti the twmei tuang panty khou ta, aniu mei guayna lwm khang sw khou twna karian e. Commitment, panty Ravguangc khou sinloumei ganv, rededicate swmei ganv na ti aniu laa chap sw khou, ta kalu kalatlou pu rio. mei solemn swmei tuang khwang ganv khat tisw khou, nangniw meic guayna ta ai kabai nimei tuang swn alungning khou Ravguangc rui katiulou e. Gaanvsaekmei pang khou thau dinc khang mei zatmei nai. Tiki Ravguangc rui kawmei hei publicly kaw e. Kapnana kaw mak ge. Guangmei Jisu rui na dihkha kakhamei pu kai khou tarap twmei kang khou ta, bang tarap twmei kang khou ta, Zacchaeus kai khou gutmei kang khou ta, maansei guay khou kap mana kamei thu paapmei kai dana agun maan pung e na Jisu hei kap mana tat mak ge. Sei thu ai nang kai khou banglou puni ti de twna salouna tatmei kang khou, Jisu hei amu e tw ti meipu hei paapmei e twmei thayna di ke, kamei paapmei pam sw ta kan the ke twmei meic nunc rui sana bam khwan e. Aniu chak kang khat sa mak ge. Ravguangc rui kawmei khwan ta aniu sumei la kazauh Poubauhmei, atuang suanmei kaguay hei, atuang kalung khou adaw bammei tuang, pum tuang suanmei tuang ri hei the. Atuang panty khou confuse sw bammei hei the. Ravguangc sei thu ai nang khou guang the. Nang rui na atuang panty ta sinswlouna ro nang hym khang twmei ha, mi tuang commitment ni sei aniu tii khang, mi tuang khwang ganv ni la sw khou, meic guayna kalung kaguan tuang na mata khat pigum kailou khou, tapat tagutna swlou rio aniu, aniu rana, aniu tuang panty lam khou aniu kakhan Youth Festival guang mak khou nang thow cho? Youth Festival guang mak khou nang rui taanv bammei tuang taanv tei tabui cho? Mei tuang Youth Festival guang mak khou nang rui kakhan bammei tuang lungning tei tabui cho? Nang tuang panty tuang purpose kabah hei ai mi tuang kandih khou lungc guangmei akumh mak cho twna kakhan bammei ta, Poubauhmei Ravguangc rui sa e thay e. Ai thu paap gay the kanganv tamna simei di the. Ravguangc rui ata piulou dat puni dai twmei lungning naina kakhan bammei ta ni Ravguangc thay e. Kaganv khat khou tuang convocation khou, ai graduate swna college khou rui pat nimei ganv khou, Churachandpur hung bammei oja khat rui guangna salou e. Theology khou MTh, BD, MDiv luaimei peyna nai the. Kummei ki, Ravguangc rui na sinswna bammei hei, zauba pou swna bammei, lunghlaic patmeipu ta Ravguangc rui sinswlou e. MTh luaimeipu ta khang sw, sei khou guang dungcna bammei nangniw meic guayna ta Poubauhmei Ravguangc rui na piulou nimei tuang swn tei nai e. Zianmei kaguayna sei aniu meic guayna khamhliangmei service tei the. Tiki gayliangmei tuang kaganv e. Mi tuang khwang ganv khou ai nangniw meic guayna ta karian e. Dula nungc commitment tiilou kummei peyna nai e. Sei ni twna dula nungc talou makmei nunc tiilou dat nina nai bam e. Dula nungcmei guay khang ni ai kalum e. Sei khou guang bammei commitment tii kathan danmei guay khang ni ai kalum e. Nangniw bam khou rui na Ravguangc zanc khou thau dinglou, dula nungcmei guay ta ni thau dinglou o, nangniw mpeyna khang kalumlou ni e. Zianmei pastor nunc stage tang ta guanglou padiu khang zaeng guay e. Zianmei pastor nunc, leaders nunc stage tang ta kulou pu o, kaniw khang kalumlou khou. Zaengna music sanana bammei dak, chabuan nunc hu khou zaeng zaengna ta guanglou pu o, nangniw khang suaihiam neilou ni e. Mei tuang stage hu khou guang dinglou o, dingna bammei nunc. Aniu meic guayna Ravguangc khou aniu tuang panty than tigutmei tuang khwang ganv ti la khou, zaeng zaengna nangniw tuang bam khou rui kalum guanglou khang kha e. Zaeng guay e. Praise the Lord. Ravguangc zanc hymdaihmei sw di. We give you glory and honor, Lord. We want to bless your name. Poubauhmei Jisu, nang ta thuanc ku e. Sei tuang tingmik hei aniu meic guayna khang gayliangmei tuang tingmik sw puni. Ravguangc rui katuang hymdaihmei khou nangniw ta sinsw puni. Thowkumhmei guang khou ni guang ne ni ta kakhan bammei nai ta tha. Do not delay. Nian dari tho, Ravguangc hu khou commitment ti tho. Praise the Lord. Ta guangna bammei kaguay Ravguangc tuang khwan chu towna bammei nunc e. Ravguangc rui nang ta sinsw puni. Kahym khang. We're going to pray together. Ravguangc rui sarinmei tuang tandai talouna nangniw tuang panty khou, mi tuang festival luaina ta kai dat bi ganv khou nganvna, kailuang khou, church khou, nam khou, God is going to use you for His glory. Ravguangc rui kahym khang nangniw meic guayna ta sinsw puni. Praise the Lord. Thowkumhmei khamhmei swna invite sw e. Ai guang kamei gay pung de twna ning bammei nai ta tha. Please do come. We want to pray for you. Ai guangmei gay ni ta ning bammei nai ta, please come. Invitation kaluaina ti e. Paeng khang bammei guay ni, you can come in. Guang nu de, kaganv rey palouna bam e. Zaengna bammei guay ni, if you want to come, come. Ravguangc tuang blessing laa khang, Ravguangc tuang suaihiam laa khang sei tuang tingmik, zangna bammei, tuman zambana bammei kaguay thakmei tuang tingmik, satuan sarina bammei kaguay thakmei tuang tingmik, Ravguangc tuang hymdaihmei tuang taanv taloumei tuang tingmik sw puni. Nangniw meic guayna ta khwanna bam e, you can come in. Phuamling tuang leaders guay rui nangniw ruc kabaanc zei sungna kalumlou puni. Nangniw ruc khou Ravguangc tuang charynmei taanv dai talouna, nangniw ta kamei, kamei rui kahawmei thiak khou sinswlou kandiu khang aniu huayneylou puni. Ravguangc tuang thanmei bumaengh kalum kailou khang. Praise the Lord. Taguangna bammei ganv ta thuanc ku e. Hei mpeyna thukmei tuang khang ganv e. Mei sumna kha kazanc khang na taanv bammei tuang, how gaymei tuang acting tuang taanv bam ge. Aniu rui sei dingna bammei hei, Ravguangc tuang presence khou guang dingna bammei tuang e. Aniu meic guayna ta Ravguangc rui na how e. Last invitation tau tuang service khang guanglou nimei nai tei tha, please come, guanglou o. Aniu meic guayna khang kalumlou ni e. Praise the Lord. Praise the Lord. Aniu meic guayna khwan ranmei khwan kaulouna Poubauhmei Ravguangc khou aniu tuang panty commitment na tii pat khou, pastor guay rui na guang ding bammei guay khang aniu kalum puni, mi tuang festival gaymei khou commitment laa kamei guay ni kalum puni. Kumna nai suai kariang puni, meic guayna khwan patna kalum khou. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nang ta thuanc ku e, Poubauhmei Jisu. Nang tuang charynmei taanv hei Poubauhmei Ravguangc nang rui talou bam na tuang bam khou guang na Poubauhmei Praise the Lord. Ngampuimei Ravguangc Poubauhmei, nang ta thuanc ku e. Nang rui zialoumei ta thuanc ku e. Calvary cross khou kailou kamei tuang zei khang ta thuanc ku e, Poubauhmei. Aniu kummei ta thuak paloumei ta thuanc ku e, Poubauhmei Ravguangc. Seihu khou guang ding bammei sabuan guay tuang panty, lwmloumei guay tuang panty khang ta thuanc ku e, Poubauhmei. Sei aniu hu ding bammei nunc kaniw tuang panty kaluai dana nang khou tiigulou bammei sabuan nunc nai bam nuh e, Poubauhmei. Sei ri reymei swna Poubauhmei nang ma khou guang ding bammei, nang ta katuang ringbam kaipouc swna laaloumei nunc ni nai bam nuh e, Poubauhmei Ravguangc. Nang rui kaniw ta laaloumei la kazauhna ring ngammei tuang pumtan tei tiilou tho, Poubauhmei. Thowkumhmei nisa bisa khou rui na Poubauhmei duak pa ngam mak bammei nai bam nuh e. Thowkumhmei tha pala mak khou rui duak pa ngam mak bammei nai bam nuh e, Poubauhmei. Thowkumhmei latliangna Poubauhmei nang lat piu mak tat bammei nai bam nuh e, Poubauhmei Jisu. Kaniw ta Ravguangc le, nang rui na sei tu sw thang paloumei la kazauhna sinswlou tho, Poubauhmei Ravguangc. Sei aniu meic guayna kaduailou the. Kaniw ta pat dat pi kan Poubauhmei, kaniw tuang kailuangc khou, kaniw tuang school, college khou, kaniw tuang church khou guang dat pi kan khou nganvna, Ravguangc nang rui kaniw ta sinswloumei swlou o, tang kaipouc nunc khou neimei tuang the. Nang khwan swna mandau patmei tei, nang khwan swna Poubauhmei nang ma khou guangmei ta, nang rui ganv pat ni tu ramei twmei Poubauhmei Ravguangc ni tu lung gaymei e. Nang tuang nthanmei tuang Bumaengh tei Poubauhmei Ravguangc, kaniw khou tiiloumei le kazauhna Poubauhmei Jisu, laatow kamei tuang Bumaengh mei tu hun suang thauna bammei saguan nunc sw kaniw khang Poubauhmei Jisu nang khalou twna kaneimei tuang e. Nang meic guayna rui Poubauhmei kaniw khang suaihiam nei kan the. Nang rui swlou dawlouna Poubauhmei nang tuang sarinmei taanv dai talou pu. Nei keymei guay Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna kalumna neimei tuang e. Amen. Pastor, leaders guay thuanc ku the, guang dunglou bammei guay ni Ravguangc zanc khou thuanc kuna neihlana nangniw bam khang zualou datmei sw tho. Khamriangmei swna nimei guayna, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Khrista zanc hymdaihmei sw diu. Amen. Mpeyna thuanc ku the, sakhwang swmei, zianmei aniu tuang pastor rui na, kaganv charamei khou, ringcham gaymei, mi guayna khang tamzan patloumei, khatni sabuan guay, hei zumei tuang panty, Ravguangc khang commitment kathan tiswlou datmei, khatni katuang panty khou lungcriuloumei, pu duan guang nimei ganv guay khou, kalam katana khou Ravguangc khwan nuhna, tat gu khang kage nai e twmei tuang bangc khou ravchuyna racloumei khang ta, kanganvmei nga thuanc ku the. Katuang panty khou ni, katuang preaching khou rui, bumaengh gayna khwanmei pu swna bam kan ni tho, khatni katuang kaikhunc khou ni, Ravguangc tuang bu laymei tuang suaihiam tei, tingsaeng zaeng, Ravguangc tuang taanv khou taanc hei gay hei hei gay heimei tuang suaihiam tei naimei sw di o twmei tuang latkaeng hei kumna salou ni the, mpeyna thuanc ku the. Aniu tuang program taw mathangc ta gay dat khang sw khou, committee zat tha rui na ta hei kaganv mata khat hei laalou khang kaniw kaganv tiilou the. Hei, asei hei nkham liangmei tuang tingmik sw bi zaeng khou rui na, tau hei mi guayna ta thuanc kuloumei ganv, loumei ganv khou hei kaganv hei lou saengmei bam e. Kumna sini mi guayna be swlou pu o. Aniu kaganv khang ta chaklou pu riu. Aniu mi tuang kaganv hei luailou pum kang khou, celebration night khou hei, aniu rui na Ravguangc ta thuanc ni san hei thuanc dana ni bam bam puni e twmei hei meic guayna khou salou ni e. Kumna tau hei committee zat hang rui na thuanc kuloumei tuang puat kat katileina sini kumna tiilou ni e. Mi tuang Youth Festival tuang speakers loumei, aniu rui chakhwang swmei, Dalanung zingbangc khatni asei zingbangc, Ravguangc tuang latkaeng dinc chuyna dincloumei, aniu rui chakhwang swmei, aniu tuang Pastor, Reverend Doctor Timan Phaomei, kakhang hei, aniu committee bia hang rui na, puatchei katileina hei tiilou ni e. Aniu tuang Tamenglong Zone tuang Zonal Secretary, kamei mi tuang bam khou kalung guanglou pu o, kabaanc khou rui na tiipatlou kan diu. Kumna kaneimei khou chamdana bam khang, asei aniu guay khang nuh gaymei lu phungc guangloumei, ZNBA, ZNBC tuang choir tei ni kumna chamdalouna bam bam pu o. Reymei swna aniu rui chakhwang swmei, aniu tuang speaker, aniu tuang pastor ta mi tuang stage khou hei ta guanglou pu di khang zaenghuay e. Aniu tuang ZNBC tuang choir kaniw guay hei tinsimei tuang e. Kalam kiu thu aniu ZBCA tuang conference hei, triennial conference hei kumna nai e. Mi khou tei kaniw tat lana, Dalanung kadaw nunc ta rui na han guang dammei tuang e. kaniw tin hak bam khwan sini mi tuang program ta ti hei tin thuilou khang swna saloumei kan khou kaniw rui neihlou neihlouna nuhlouna Ravguangc tuang latkaeng tei lu swna saloumei tuang the. Thuanc ku e kaniw ta ni. Kathumhmei khou, asei aniu tuang festival tei kaina bammei aniu committee naina bam bam e. Kummei cho tiki ho, duan guayna khatni ramh kaguayna khou karit loulouna taloumei, aniu tuang purit kaguayna phungloumei, mi tuang festival tuang host church swmei, Aram Chiulun Baptist Church kaniw guay khatni aniu committee bia han rana thuanc kumei tuang certificate ramh gay ta ta citation hei kumna tiilou ni e. Kumna arammei tuang church tuang pastor ramh gay ta thei deacon guangna mi tuang puatna hei hamlou di khang kum zaeng huay e. Mathangc khou chamdana bam khang, mi tuang kabam tiipatloumei, aniu tuang festival tat kai nuh khang kabam tiipatloumei, ZBCC NEI ta ni aniu ruina kumna acknowledge lou ni e. Aniu kabam hei ground heng sw khuni twna ning thau tuang e. Kummei cho tiki thu mi khou tei convenience sw chang makmei kasaek nai e. Kumbi zaeng khou ruina aniu ZBCC NEI ta ti hei approach swmei ganv khou kaniw guay ruina ni mi tuang venue hei neihlou neihlouna tiipatlou the. Mi khang ta ni aniu thuanc kumei swna mi tuang puat kiang hei tiilou ni e. Tau hei bam mak ge tu thei mathangc khou ITS khatni kumna tiilou ni e. Emmanuel Theological Seminary kaniw guay rui ni mi tuang ground khou hei aniu ruina occupy sw ni the twna saloumei khang khou hei kaniw guay tuang academic hei ni delay swlouna mi tuang khumngai luaimei ganv khou rui tat kei dat khang aniu gayna thuina tat kei nuh kan khang ruina kaniw tuang kaganv hei rey patlou the. Kumna kaniw ta ni thuanc kumei tuang swna mi tuang puat kiang hei tiilou ni e. Mathangc khou asei aniu ta lu zay suina zayloumei Aram Chiulun Baptist Church tuang choir, worship team ta ni kumna guanglou pu o. Nangniw ruina meic guayna ta Ravguangc tuang latkaeng khou lu swna kata thuanna bam khang zay suina zayloumei khang ta thuanc kumei tuang swna mi tuang kaipat kiang hei tiilou ni e. Mi tuang mathangc khou aniu asei hei mi tuang kabam hei town khou ruina tat pat du khat tu the. Kum tipi zaeng khou ruina asei aniu dungc nuhna bammei chair pang hei aniu guan nimei ganv khou hei mpeyna ningkung sina bam bammei tuang e. Kummei cho tiki thu aniu tuang police department, Tamenglong tuang police department bia han ruina khou chuina khalou e. Kumna kaniw tuang truck hei tiipatlou lana aniu tuang chair kaguay, puat phungc pat nimei kaguay hei kaniw tuang truck khou rui phungc patloumei tuang the. Mi na ram na accommodation swna bam gaymei bam khou hei dui hei ni kumna kaniw guay za han ruina supply swloumei tuang the. Hei zaeng khou ruina aniu tuang police department ta ni acknowledge swloumei swna mi tuang puat kiang hei tiilou ni e. I would like to request Sir Lanmio Wikam, MPS, Superintendent of Police Tamenglong, to come to the stage and receive this small token of appreciation. We, the committees of this festival, acknowledge your support and cooperation towards the success of this event. Mi tuang mathangc khou kalan ta ni aniu Tamenglong Zone tuang churches nunc tuang youth pang khou ruina crowd funding hei sw lana, mi tuang khungai hei tat kaimei ganv khou, sindui hei kaina tiipatloumei tuang church nunc tei ni acknowledge lou kan e. Mi khou tei tii tang changlou makmei church kanei, aram Kahulong Baptist Church, BYF, khatni aram Chiuluan Baptist Church, BYF kaniw guay khatni kumna mi tuang station hei tiilou ni e. Aram Kahulong Baptist Church tuang youth leaders akhat guangna mi tuang station hei hamlou pu o. Kumna aram Chiuluan Baptist Church tuang youth za han rui ni guang hamlou pu de khang zaenghuay e. Aram Kahulong Baptist Church ruina 3030 hei kaniw tuang crowd funding swna raise lou e. Aram Chiuluan Baptist Church ruina ni 14,250 hei kumna raise swloumei tuang the. Lungning daina tiipatlouna bam gaymei chabu nunc paan khou ruina asei mi tuang festival hei ni gayna tat kaina bam bammei tuang the. Kumna atau tuang service khou kamung kadamlou lou kanmei nunc kaguayna khatni committee za han ruina puat katiilaynamei tuang bam khwan sini kaniw ta thuanc ku the twmei tuang lianloumei swna kumna tiilou ni e. Kaniw bam khou ruina dingthaulou pu o aniu, ai ruina kaniw zanc kau khou lou pu e the the. Reymei khou, Kasuidi Gangmei, Pastor, Simpang Baptist Church, opening prayer louloumei, kamei tei ni kabam khou ruina ryanramei sini dingthaulou pu o. Kumna closing prayer loulou ta nimei, aniu tuang Pastor, Reverend Doctor Guiphanang Panmei, Pastor TCC. Kumna mi tuang service khou leaders loumei, aniu tuang Youth President Sangrungpang Baptist Church tuang YF President Gayla Kamei, kamei ni kabam khou rui dingthaulou pu o. Mi tuang mathangc khou offertory prayer loulou kanmei, Ethel R Panmei, Youth President, Tamenglong Baptist Church Council. Mi tuang mathangc khou scripture reader, Rapalungliu Kamei, Chiuluan Bamduan Fellowship. Kaniw kaguayna ruina ni mi tuang kamung khou hei guang kadamlou louna program tinthuilou mak khang ta thuanc kumei swna mi tuang kaipat hei tiiloumei tuang the. Aniu kham kariangmei ganv khou, kham kariangmei ganv khou aniu tuang closing ceremony khou leaders swlou nimei, Daniel Phaumei, Youth President, Guangram Baptist Church, kamei ni kabam khou ruina dingthaulou pu o, kathei hang ta bam bam the. Aniu Tamenglong Zone bam sinina kabam du du hang ruina ni guangmei mpeyna nai the. Kum pizaeng khou ruina aniu committee nunc kaguay ruina accommodation khang hei aramei tuang church kanei ta ti hei aniu guay ruina request swmei ganv khou kaniw ruina neihlou neihlouna nuhlouna aniu youth nunc kaguayna ta ti hei bam bam gaymei tiilou the. Kaniw guayna ta ni committee bia hang ruina acknowledge swlou ni e. Kumna reymei khou aram Khangchiuluan Baptist Church kaniw guay ta ni accommodation tiiloumei khang ta thuanc kumei swna mi tuang appreciation certificate na hei tiilou ni e. Kumna aramei tuang church bia hang ruina ni meic ganv khat guang mi tuang puat hei hamlou pu diu khang zaenghuay e. Mi tuang mathangc khou aram Duigaylung Baptist Church kaniw guay ruina ni accommodation hei tichuina tiilou the. Kaniw guay bia hang ruina ni pastor bammei ta thei, ramhmei ta thei, deacon bammei ta thei ni mi tuang puat hei guang hamlou pu diu khang zaenghuay e. aram Duigalung Baptist Church. Nkhamhmei ganv khou Youth Department, RBCC, Tamenglong Zone biak hang ruina, asei mi tuang Youth Festival hei tatkeilou kho twna kaphian thaumei ganv khou hei katu karit swna mi tuang khungai kaguayna tei ti hei zausilouna bam khang, khatni kamung kaguayna hei nthuihna tatkei khang, nangniw ryanra bulou tho twna, langlou twna, Ravguangc zanc khou taanc suina taloumei, siamruai sw suina swloumei khang ta, kaniw guayna tei ni acknowledge swlou ni pi zaeng khou ruina, kaniw guay zanc hei ni kau palou ni e, kau palou pu e ta thei, mi tuang bam khou hei mathang mathang swna tat guanglou pu o. Asei hei kaniw guay ruina ryanraloumei paan khou ruina, aniu tuang Youth Festival hei magayna tatkeina bam bammei tuang the. Kaniw guay khatni Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw kan diu. Guang dat nimei ganv khatni, aniu RBCC Tamenglong Zone ta ti hei tidai mbuna bammei chabuan nunc, Ravguangc tuang siamruai mbuna sw bammei nunc sw kan diu twmei ni kumna salou ni e. Kumna aniu committee hei nai bam the tiki thu, meic guayna tuang lwn hei ni how tang sam mak ni bam bam nuh the, thay tang sam mak ni bam bam nuh e. Mi zaeng khou ruina asei nkham liangmei tuang tingmei khou, kaniw lwn lialoumei swna, kaniw zanc kau palou ni e, kaniw lwn lialou ni e. Reymei khou, aniu festival tuang convener swna bammei, Pierre Achunna Gangmei, kamei tei mi tuang bam khou ta guang rey pu tho. Kumna mathang mathang ai kau palou e ta thei mi bam khou hei guang ding rialou pu tho. Asei aniu kariuloumei khou, meic guayna, committee kaguayna guang kariuloumei khou photo session hei ni kumna lou zut puni e, mi zaeng khou ruina. Aniu media za hei tei rui ni, mi khang ta ni samdawlou o twmei hei kumna tithaylou nimei tuang the. Kaneimei khou, kamung tuang secretary swna tauna bammei, Ravthaylungc Gangmei, kamei ni mi bam khou tei guanglou pu o. Kathumhmei khou, Gaydai Kamei, kamei hei finance convener the, finance committee tuang convener the. Mathang khou Duanthanlungc R Panmei, kamei hei sound and light tuang convener the. Kumna ai kau palou e ta thei katumhmei na mathang mathang swna kumna tat guanglou pu tho, kamei kamei bammei bam khou rui. Pouguina Panmei, kamei hei YCCM ni e, planning committee tuang member the, kumna kamei ruina talent display khou ni in charge lou loumei tuang the. Marulungc Kamei, kamei ni YCCM e, kumna planning committee tuang convener the. Daniel Phaumei, kamei ni YCCM e, kumna planning committee tuang committee member khatmei the. ID James, YCCM khatni planning committee member. Thanzikliu Gangmei, YCCM khatni planning committee tuang member. Sangzualiu Panmei, YCCM khatni planning committee member. Doctor Akhuana Riammei, finance team tuang secretary the, kamei ni mi tuang bam khou kalum guanglou pu o. Kumna Ramhiammang Gonmei, planning committee member, khatni sports in charge. Kadiriak Dinang Gonmei, finance team, khatni kamei hei thukmei swna aniu saimei tuang kamung khou, piu gula kamei tuang syan bam kaguayna, khatni guangloumei kaguayna hei kamei ruina kabaanc kasina bam bammei tuang the. Kumna kamei ni mi tuang bam khou hei ta guanglou di khang zaeng huay e. Mi tuang mathang khou finance team khou kazauh kamei nunc zanc tei ni pou palou ni e, kaniw kapaeng ham bammei tei ni mi tuang stage khou hei ta gulou pu di khang zaeng huay e. Dimdualiu Malangmei, finance team member. Nesi Riammei, finance team member. Duan Guanglungc Kamei, finance team khou hei ganv saruk hei kazauh e, kaniw guay ruina mi tuang festival nunc khou kage naimei tuang syndui kaguayna hei kaniw ruina gay gay khang kaphiat lana raise swloumei tuang the, kumna sai nganvmei nunc khou biuna syan rui ni naina bammei hei kaniw paan khou rui the twmei tei thuanc kumei tuang swna kumna kaniw luliloumei tei kumna swlou nimei tuang the. Sound and light khou JC Panmei kamei hei secretary the. Sei aniu khang sound khatni light kage naimei kaguayna hei convener le secretary ruina kage naimei kaguayna khou kaphialou bam ti zaeng khou ruina mi tuang ngai bam hei kalun gayna bam bammei tuang the, kamei ni ta guanglou pu o. Accommodation khou Obed Gangmei convener khatni Adam Gangmei secretary, Dihiammang Gangmei member, kaniw ganv thum tei ni mi khou ta guanglou pu o. Transportation Committee khou ruina Gaythay Lungckamei convener, kaneimei khou Pouninglung Mariammei secretary, khatni Gayhailung Panmei member. Kaniw ganv thum tei ni bamlou khwan e tei thei, mi tuang stage khou hei kalung guanglou pu o. Media khatni publicity tuang team khou ruina Asiana Gonmei convener, Damthuilung Pamei secretary, khatni Dinthuingam Pamei member, kaniw guay ni bamlou bam khwan e tei thei, mi tuang stage khou hei guanglou pu o. Games and Sports in charge khou tei Blessing Gangmei kamei ni kazauhlouna aniu tuang sports kaguayna hei pre-celebration tuang sports events khou ta run kahawlouna asei tei kai kamei tuang duan kaguayna khou hei karitloulouna taloumei pu the. Blessing Gangmei kamei ni bammei tei thei. Food stall in charge, LG Gaiduai khatni Machun Guang Gangmei. Kanei ni bammei tei thei, mi tuang stage khou guanglou pu o. Kumna finance team khou tei ganv khat miss out swloumei khat nai the. Raningliu T Panmei kamei ni bamlou e tei thei, mi tuang stage khou guanglou pu o. Mi tuang festival lungc khou program ta kai kamei kaguay khou coordinate swlou lana, duan kaguayna hei mathang mathang swna nzang bang bang a tat kai nuh khang zaylouna bammei program coordinators kanei tei ni kumna acknowledge swlou ni e. Reymei khou Languiyang Kamei, khatni kaneimei khou Nancy Gangmei. Kanei ni bammei tei thei kalung guanglou pu o. Comperes, aniu kamung kahaw rap tu khou rui thauna, kage naimei tuang duan kaguayna khou zaylouna bammei comperes kanei tei ni kumna acknowledge swlou ni e. Reymei khou Guikhanliu Malingmei, khatni kaneimei khou Huayguangpou Gangmei. Kaganv hei tatna bammei zaeng khou ruina katum katum mei lou lou khou. Kalou sa kanmei ta kumna, mi tuang duan guay hei gayna nthuihna tat kaina bammei hei, aniu pang khou ruina ryanra bulouna bammei azuh hei nai tipi zaeng khou ruina, kalun gayna program guayna hei nthuihna gayna tat kaina bam bammei tuang the. Nthukmei swna aram Children Baptist Church, Kola, kaniw kaguay ruina nthukmei tuang part hei loulouna, aniu tuang karit kaguayna hei loulouna talou tipi zaeng khou ruina, sei mi tuang program hei gayna tat kaina bam bammei tuang the. Kola team tei ni kumna acknowledge swlou ni e. Reymei khou Kola tuang convener, ni tuang pastor Pauri Gangmei kamei ni kalung guanglou pu o. Mi tuang mathangc khou Kola tuang secretary Chingkhiumang Gangmei, mess managers Kakangam Gonmei khatni Gaikhwanlung Gangmei. Hall in charge pang ruina MC Guilingpou, kaneimei khou Kainirau Gangmei, kathumhmei khou MC Rizinang. Khatni nthukmei swna mi tuang hall lungc khou aniu ruina tat gurap tu khou how gayna bammei kaguayna hei, talouna bammei, kapumc laklouna bammei, khatni design sw paloumei ta ti hei, aniu ruina how nuh khang naina bammei tuang material khou ruina taanc patlouna bammei, karitloulouna bammei, Gaikhamlung K Gaengmei kata ni acknowledge lou ni e, kamei ni bammei tei thei mi tuang stage khou hei kalung guanglou puni khang zaenghuay e. Khatni khamsuimei khou, aniu tuang program kaguayna khou, kage naimei ganv kaguayna khou assist swlouna bammei, aniu tuang RBCC Tamenglong Zone tuang office assistant nunc ta ni acknowledge lou ni e. Reymei khou Chandni Gaengmei, kaneimei khou Raziang Panmei, khatni kathumhmei khou Jenny T Panmei, kaniw guay ni bamlou khwan e tei thei mi tuang bam khou kalung guanglou pu o. Sei, aniu tuang hu khou ding bam gaymei kaguayna ruina, mi tuang youth festival khou hei karitloulou tipi zaeng khou ruina, aniu ruina ta nimei tuang thau tei kaniw ruina talou tipi zaeng khou ruina, sei mi tuang festival hei gayna tat keyna bam bammei tuang e. Ravguangc ruina kaniw ta piuloumei lungc khou, kaniw ni neihlou neihlouna Ravguangc tuang simrui ding e twna taanc suina talouna bam bammei tuang the. Kaniw ru khatni Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei sw ti tho. Guang dat nimei tuang kaganv azu kaguay khatni Ravguangc tuang simrui tuang taanv khang bung buna taanc bammei nunc sw kan ni tho twmei hei salou ni e. Nzianlouna ushers nunc kaguay ta ruina, aniu tuang memento tei mathang mathang sing guang a kaniw guay khatni tiilou puni khang zaenghuaymei tuang the. Nzianlouna aniu tuang Zonal Secretary ta ni ta guanglou pu o. Sei hei, aniu ni committee khang langlou the, kum sa ki katuang katuang taanv hei bai baina tiilou tipi zaeng khou ruina, kathau kathau khou tei taanc ta tipi zaeng khou ruina, guang kariumei ganv hei, kumna asei ruina nthuihna guang kariuloumei tuang the, kumna guang nthuihna guangloumei ganv khou hei, Youth Festival ta ti hei ningtowna bam khang, mi nunc kaguay ruina Youth Festival khou karitlouloumei nunc the twmei hei ningtowna bam khang mi tuang photo session hei ni loulou nimei tuang the, meic guayna ruina ni kuaklou pu o twmei hei zaenghuaymei tuang the. Aniu mi tuang photo session hei luailou kan ni tei thei, mi tuang thuanc kuloumei acknowledgement ganv hei maluailou ni the. Mathangc da khou aniu tuang leader ruina zaylou dat kan ni tho. Ai, amuhloumei khat nai the. Sei aniu tuang speaker, aniu tuang pastor ta, nduang, guangmei aniu tuang RBCC CCI tuang deacon, za Khangthuilung Gangmei kamei ni kabam khou rui dingthaulou pu o. Mpeyna suai the, kualou pu o. RBCC Central Church Imphal tu tuang the, si tei gaylang tina ni, confuse bam ram e. Kumna aniu committee za theng rui na acknowledge lou nimei lang hei, tau khang swna thumei khou rui luailou ni the. Amuhloumei tuang nai bam khwan e tei thei, mathang khatni thau ding tan ni bam bam the, thum the. Ai the, committee za thau rui na, talou nimei, lialou nimei, sandauhlou nimei kaguay, talou nimei guay tei, talou kan the. Thunc ku hak cham the, church kathuic tuang chabu nunc guay rui na, tarina bammei tuang mi tuang festival hei, raengloumei khou, ni hu khou ding kamei nunc kaguay rui na karit laalouna, kamung ta zay suina zayloumei mi tuang program ta zayloumei paan khou rui aniu meic guayna kadam gayna laatowmei tuang the. Meic guayna khin swna kaniw kaguayna ta thunc ku the twmei tuang latkaeng tei kham kariam khou kumna saloumei tuang the. Tau aniu tuang duan mathangc ta kai ta khang sw khou, thunc kuloumei latsa, Laihiamliu Panmei, General Secretary, RBCC Tamenglong Zone, kazat tha rui na thunc kumei tuang latsa ganv tei laaloumei sw di tho. Meic guayna ta gaymei zingbangc. Mpeyna daina thungc ku e, asei tuang tingmik gaymei Ravguangc rui ni kumna zaylou the. Heikumna tau hei, aniu RBCC Tamenglong Zone tuang bak thangc rui na, thungc kumei tuang latsa asaekc kumna salou nina ding tham tuang e. Reyliangmei khou Kaipouc Ravguangc ta daina thungc ku e, kalam kiu thu Ravguangc hei aniu tuang ravsuai dauloumei Ravguangc, khatni na kalatryan suai zat makmei Ravguangc e. Kummei zaeng khou rui na reyliangmei khou Ravguangc ta thungc kulou ni e. December tarik 2, 2023 khou BYF Tamenglong Zone tuang presidential meeting khou aniu Tamenglong Zone khou nina heikumhmei tuang youth festival hei nai kho twna kaphian pat e. Kaphian patmei ta aniu RBCC tuang annual meeting khou aniu nina heikumhmei tuang kamung nai ni e twna sakumei ganv khou ta zone khou gay nimei tuang thiak ta nangniw taanc pat tho twna kaniw rui na machuanglou pana asei hei heikumhmei tuang mung hei ni raengc patna khatni taanc patna bam bammei tuang the. Kummei zaeng khou rui na kaneimei khou RBCC tuang church leaders nunc guay rui na aniu khang encouragement tiiloumei khatni na asei hei heikumhmei tuang taanc pat nuh khang huayneylouna bam bammei guay khang ta daina thungc ku e twmei ta kumna salou dat nimei tuang the. Heikumna asei hei aniu hei tuang bam khou hei ngai nuhna khatni kumhmei tuang kamung hei nai nuhna bam bammei hei aniu ta nzianmei mpeyna nai e, chabuan nunc guay ta nzianmei mpeyna nai e. Mi paan khat rui na heikumna taanc patna bammei tuang the. ZBCC NEI, Emmanuel Theological Seminary, Ziuluan Baptist Church, aniu tuang host church swloumei khou tei department guayna men, women, youth, children nganvna heikumna aniu tuang khalouna bam bammei tuang the. Mi khang ta mpeyna daina thungc ku e. Heikumna aram Duigaylong Baptist Church, Khangchiuluan Baptist Church, khatni Tamenglong Zone khou bammei churches guay, khatni pastors, leaders nunc guay, hei nunc guay kan ni the. Khatni Tamenglong Zone tuang BYF tuang president khatni na kaniw tuang executives guay, khatni aniu khang program khou participate swloumei UBC, LNBAM, Zeme Naga Baptist Church, ZBCA, Inpui Baptist Church, INBCA khou kumna speaker swloumei, resource persons khatni exhortation tiiloumei guayna khang ta mpeyna daina thungc ku the. Heikumna dai swna aniu khang speaker swloumei, Ravguangc tuang gaychamv phungc guangloumei khang ta ni mpeyna daina thuanc ku the. Nangniw ruina saloumei paan khou ruina, katiuloumei paan khou ruina, Tamenglong zone tuang chabuan guay nina gay mbu thau puni the twmei ta heikumna lwm gay the. Sa hei Ravguangc tuang lat linglou kanmei ta kathau gayna kathay nthaymei lou taw puni the twmei ta machutmei heikumna nai the. Heikumna asei tuang program guay khou kahaw khou tu rui thauna asei nganv hei participate swloumei guayna nangniw guay ta ni mpeyna kha daina thuanc ku the. Hei hei talou o twna nangniw khou sa guangmei khou ta nangniw chakhwang sw mak nga, neilou neilouna Ravguangc khang talou ni the twna taloumei khang ta mpeyna daina thuanc ku e. Nangniw tuang duan guay khatni Ravguangc ruina suaihiam tiilou pu diu. Heikumna aniu khang district administration khou rui, aniu Department of Police ni the, aniu khang medical team ni the, hei guay rui ni aniu ta mpeyna khang khou la the. Aniu tuang hei tuang nchu timei hou na, meic khang simei ni sa sa na gaymei za the. Dilou nunc ta doctors nunc ta patient tamruh daw zau e twna kum sa e. Heikum khou ta doctors nunc guay tei ni khatni nurses guay tei ni mpeyna kha daina thuanc ku the. Bumaengh tak tuna rap bammei, pumc khang kage naimei guay tei ni zauloumei khang ta mpeyna daina thuanc ku e. Heikumna aniu hei tuang bam khou aniu guang bammei nunc pang ni the tina, kapaengc kazaeng hei khatni kakai kakai khou, in the comfort of their homes, Ravguangc tuang lat nkingtow nuh khang, aniu khang media tuang team ta ni mpeyna daina thuanc ku e. Asei Ravguangc tuang lat hei aniu hei khou na rap mak nga kandih kun padeih khou chutow nuh khang swlouna bammei media team ta ni mpeyna kha kumna daina thuanc kumei tuang the. Khatni aniu ruina sana bammei hei chu nuh khang khatni how nuh khang swlouna bammei tuang Bethel Sound khatni Asami Charum Production Sound hei nunc guay ta ni mpeyna kha daina thuanc ku the. Heikumna asei tuang mung hei meeting ganv khou hei tuang kummei mung hei raeng pa kho twna kaphianmei nungc ta rui aniu committee guayna, mi hei committee guayna tei tha BYF tuang president guay ni kumna kazauhmei tuang the. Heikumna aniu finance khang kage nai pan the twna seed money katinna kha stall dungc a program pum hei dukan lalauna dungc a heikumna katinna kha kum kasui thamei tuang the. Heikumhmei khou ta hei ta aniu seed money sw the khatni aniu lwmloumei Ravguangc rui tiilou puni de twna lwmmei tuang phay kamv khat swna heikumna targetmei khou ta hei ta ni hei ta na rap makmei kina aniu heikumhmei khou taanc pat nuh khang aniu ta nzianmei nunc guay ruina syandui ni mpeyna khang khalou e. Khatni aniu khang kaganv tii patloumei mpeyna nai the, katuang talent bam thay hei guay ruina tii patlouna mak guayna ra contribute swlouna heikumhmei tuang mung hei raeng pat towna bam bammei tuang the. Heikumhmei zaeng ruina aniu khang financial contribution akhatnina kaniw tuang talent akhatni kaniw tuang kaganv lakmei azuh guay ta tii patlouna bammei tuang contributors guayna khang ta nangniw ta ni mpeyna daina thuanc ku e twna kumna saloumei tuang the. Heikumna sei hei aniu mi bam khou guang nuhna bammei chabuan guay ti hei ndiu guanglou bammei puipu nunc guay ta ni mpeyna kha daina thuanc ku e. Ravguangc tuang lat nking ta kan di tho twna puipu nunc pang ruina aniu khang permission tiilou twna hei khou guang towna bammei puipu nunc guay ta ni mpeyna kha daina thuanc ku e. Kumna aniu chabuan nunc guay khang ni huayney katin tiilou bam pu tho twmei ta kumna sei kum zaeng huay nimei tuang the. Kumna committees nunc guay, taanv taanc cham towmei guay khang ta ni mpeyna kha daina thuanc ku e. Nangniw le taanv taanc cham towmei hei mpeyna kha aniu duan gaymei sw e khatni san gaymei sw the. Zaeng khou ruina nangniw committees nunc guay kalou ta ding kanmei guay ta Ravguangc tuang simrui tuang taanv khou partner sw tow mak khang ta mpeyna kha daina thuanc ku e. Heikumna sei hei taanc patna bam bammei hei meic guang khatna tuang effort ram ge tiki aniu mak guayna tuang collective effort hei kum sw e. Kumna zaeng khou ruina asei khatni guang nimei ganv guay khou Ravguangc hymdaihmei khang aniu khatna swna lungcham chwncham ma taanna bam khou twmei ta kumna kariatlou nimei tuang the. Guang bammei guayna ta ni mpeyna kha daina thuanc ku e. Huayneylouna bammei, tiipatlouna bammei, suaihiam tiilouna bam bammei guay, encouragement tiilouna bam bammei guay ta mpeyna kha daina thuanc ku e. Ravguangc ruina mbumei tuang suaihiam tiilou pati tho, thuanc ku the. Information khatna tiipatlou ni e. Camper number AS11EC3630, AS11EC3630, mi tuang gari hei ryanramei na khwan sini side swlou pu o twna sa gutna bam e. Katumhmei na AS11EC3630 hei camper hei na side swlou puni khang, katuang owner rui bam khwan e ta thei, pana side swlou puni khang request swmei tuang e, thuanc ku the. Gay the, thau thu aniu tuang duan hei lui kei dat khang sw ru kho. Tau tuang program kalang khat hei kumna luai bam khwan sini, kala tei ni sek salou kan the tiki, khamh kariang suimei tuang duan asaekc hei naina bam e twmei hei, hei guayna ningtowlou pu. Celebration night, luzem suanmei ganv ta khat hei laa hanglouna bam e. Closing ceremony naina bam e. Chuangphey, aniu tuang festival tuang chuangphey zay kaimei ganv, mi tuang taanv duan hei duinamei tuang ganv ni khamh kariang suimei khou taanc pat khang twna program asaekc hei naina bam di he. Hei zaeng rui na, meic guayna nchun rimei nai bam khwan sini, lui chuina lui suaklou khang tei khaeng chamlou kho twmei hei program tuang committee zat thangc rui request swmei tuang khatni information khat kumna tiiloumei tuang the. Gay the, aniu tuang duan lui kaimei khou meic guayna huayney nchamna tapat dat khang sw kho. Huayney nimei tuang mung kiu reymei khou, aniu tuang festival hei welcome service khou rui thana, tau tuang duan nganvna zayloumei khang ta aniu Ravguangc ta thuanc kulou kho. Sei zimang ruina thauna, ramei thei nthuan kan e thei, katuang katuang bam zuanna aniu taanv tam dat ni ni bam puni, mi tuang chaengkam kathuic khatni huayney towlou kho. Gayranmei mung khou aniu meic guayna mathiuna guang kaduai dana, Ravguangc tuang hym tidaihmei tuang kabam kaganv tei laa tow cham dat khat tini huayney chamlou kho. Mu lai dana mi tuang ngai hei luailou bam khwan sini, kabam hei thuanna daw e thei, nzianmei nunc, mi tuang bam khou bammei nunc committee guay ruina hall hei katiam kasimei tuang duan asaekc naina bam e. Mi duan guay khang nganvna aniu meic guayna bam cham mak khwan sini, taanc pat nimei tuang duan guay khang tini aniu huayney chamlou kho. Kaluai dana program gayna luailou mak khou ta thuanc ku kho. Zingbangc rui thauna nthuan hei aniu tapat dat nimei tuang duan khang, gayranmei tuang program gayna ariu dat khang, khatni nthuan tuang duan kage naimei guay tei, meic mathiu ni ruina huayney nchamna huayney kani tui thei, chakhwang swmei Reverend Doctor Guiphanang Panmei, Pastor Town Centre Church kamei ruina ravsuai nkhamhmei tei nimlouna amen kaulou thei, tau tuang program kalang khat hei kumna luailou puni the. Meic guayna kalum khou. Gaymei Ravguangc, gaymei Ravguangc, thukna RBCC youth ta kadaloumei Ravguangc, nang tuang zauzian paan khou rui, hei pi tuang youth festival hei, ai nang thuina luai kailou the, Ringhpouc nang ta daina thuanc ku the. Tala nei kadau nei tei thaulouna nang zanc khou salou, salou kanmei kaguay, thukna nang tuang gospel a kan tipatlou bammei kaguay, swlou nuhloumei kaguayna khou, ai ranvmei suaimei ta laatowmei sw kan diu. Lat rui, lu rui, meic guayna zat azuh guang thuanc kanmei kaguay, hymdaihmei tei Ravguangc nang khang e. Nang nac nunc guay khang nang tuang suaihiam tei guangmei sw kan diu. Duan guay tingthuiloumei Ravguangc, tau ni nang khou nei kanmei ravsuai kaguay tei, nang rui mandauhlou mak ta thuanc ku the. Kaguayna nang zanc hymdaihmei sw kan diu. Jisu zanc khou, Amen. Meic guayna aniu tuang nkhamhmei service duan hei bam chuina bamloumei khang ta kanganv mak nga thuanc ku e. Kumna mata khat aniu kaguay ruina machutna bammei luzam suanmei tuang ganv hei tat kei dana bam puni. Mi pu tuang duan khat tei aniu tuang host church ruina kumna zaylouna bam puni the. Kumna mi tei mata khat swalou kan e thei aniu tuang closing ceremony duan hei ni naina bam e. Mi khou tei aniu rui chakhwang swmei Daniel Phaomei, Youth President, Guangram Baptist Church ruina zaylou puni. Kumna chuang phey zay keimei khatni taanv duan luailoumei ravsuai tei aniu rui chakhwang swmei Chiuluan Baptist Church Associate Pastor Pou Pouri Gangmei ruina zaylouna aniu tuang duan hei meic guayna kahouh chuina kahouhloumei kum luai chuina luai da kho twna meic guayna khou zaenghuaymei le kazauhna kariatlou ni e. Kumna aniu tuang closing ceremony tuang chuang phey zay keimei ganv khou tei aniu khang firework display sw khang ni aniu tuang committee ruina ni chamdan chuina chamdalouna bam e. Mi tuang dam tei ni meic guayna laa chamna kho twna kumna meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Informations hei gaisina naina bam e, kumna akhat akhat swna kumna sa kei thei meic guayna king, ryanramei sini kinglou pu o twna kumna salou ni the. Reymei khou Tazei Public School biak twn ruina aniu tuang churches tuang pastors nunc khang hei che tiilouna bam e. Hei tei reception and registration counter khou tei aniu tuang pastors duang guang tanglou mak khwan sini concerned karam karamhmei tuang che tei laatow makmei na khwan ni thei palalou pu o twmei tei kumna saloumei tuang e. Kumna kaneimei khou aniu tuang asai celebration hall hei athuan lou thuan hei rak dat puni the. Mi khou hei ryanrana bam khou rui ryanralou dat khang aniu rui chakhwang swmei aniu tuang host church khatni aniu tuang volunteers nunc, committee nunc kaguay ruina suai makna lou thuan hei guang zai maina guanglou pu tho khatni rak khou sin tina gay nimei tuang khusu khulai azuh guay tei ni katuang katuang naimei tei phungc guanglou pu o twna kumna request swlou e. Kumna aniu host church khang a galoumei ram nga, aram khang Chiuluan khou rui, aram Chiuluan khatni aram Duigaylung khou rui nanglou nuhmei kam, thauna gaymei kam ni guanglou pu o twna request swloumei tuang e. Kumna asai lwmmei puipu nunc khatni lungning daihmei nunc kaguay ruina offering ganv khou tei 25335 hei tiipatlouna bam e. Asai tuang offering collection hei 25,305 hei kumna guang tangclouna bam e. Kumna nthukna information tiilou da re, YCCM Youth Coordinating Committee nunc kaguayna khou nthukmei information swna February tarik 13 kum 2026 lou thuan khwang ruh kaimei ganv khou aniu tuang RBCC campus khou tei meeting nai puni e twna YCCM nunc kaguayna khou 13 February lauchuan khwang ruh kaimei ganv khou aniu tuang RBCC campus khou tei meeting nai puni e twna aniu tuang leaders rui invite louna bam e. Hei dat ruc khou mi tuang same day 13 February 2026 nung tingchung khwang nei kaimei ganv khou presidential meeting hei ni nai puni e twna same day khou presidential meeting hei ni khwang nei kaimei ganv khou nai puni e twmei tei muhlou mak nga guang chuyna guanglou padiu khang aniu tuang leaders nunc kaguay ruina information hei tiilouna bam e. Asei mi pu tuang service khou guangloumei tuang attendance nimei guayna khou share swlou ni e. Tatkanmei ganv suang sini guang chui diangna guanglou e, kumna aniu tuang service tatkeina bam khou hall lungc khou dungc chuyna dungcloumei mansei 1400 hei dungclou tang e. Kumna kage naimei kathau kathau naimei zaeng rui kapangc khou kalumei kaguay palou khwan e tei 1500 daw hei aniu tuang closing ceremony tuang duan khou hei kazauh tangclou e twmei tei meic guayna khou ni tithaylou tuang e. Lost and found swna ni navy blue color tuang spec frame khou lost and found ni naina bam e. Thow kummei maanna kai han da thay mak bam puni, kummei zaeng rui mi pu tuang compares booth khou hei guang laalou nuh the. Kumna kage nai bam khwan ni the ni kumna sa dana bam ni the, meic guayna khang cham mak khang lou mak khang ta thuanc ku the. Kumna atuang lat khatna ai welcome lungc saloumei lat la han da kham e, I will take back my words. Zingbangc kai khwan e thei tingsik e, kalan e thei lwmsi e, kummei zaeng rui ryanramei sui khang chuyna khang tho twna saloumei lat tei aniu tuang pastors rui sa da pu e. Chabuan nunc pumtanna bam khou khatni aniu chabuan tuna ganv bam cham mak bam khou neihlana bam tuang de, ryanrana khang bam taram de twna salou e. Mi pu tuang spirit tei aniu tuang khapmei ngailu zam suanmei khatni closing ceremony khou kalingmei ta aniu guay lianlouna neihlana thuanc cham kho twna meic guayna khou kariatlouna aniu tuang host church khang kaganv tiilou the, thuanc ku the. Aniu meic gayna khamhmei tuang thuanmei ganv khou hei thuanc china thulou ra kho. Aniu Ravguangc tuang lu khat kanei hei sw china salou kho. Hello, check. Ni, swmei sini mei sw china salou kho. Ravguangc rui zialoumei hei na nang sw kho. Christian Museum 110. Aniu Ravguangc ram gaymei khou. Kaniw mikdui kai lak khe. Thuan guangna guanlou ngam ni. Kandih lun lung lak khe. Lailung Baptist Church, Kabui, Bamgay Zaeng, Kahuluang, Duna bammei, duna bammei guay, hei tuang Youth Fest khang rui twna, gay khang, hei mei tuang tam khou, camping swna bammei guay, duna bammei guay, hei tuang alam, kadi khang, kumna tithay bi tuang e. kana guitar ni tina khat lou drau ri dam. 127 hei mei ga di tu. Kaganv hei zong mo sna. Pat na. Ningsing a dum ta bam na. Kau kandih gay liang ma. Samdan khang Poubauhmei tat kan the. Samdan khang Poubauhmei tat kan the. Zaylou nimei ram khou tei lungmei le nzianmei guay. Zaylou nimei ram khou tei lungmei le nzianmei guay. Bumaengh Nthanmei le lungsuanna bam ni. Nthanmei le lungsuanna bam ni. Kau kandih gay liang ma. Kau kandih, kau kandih gay liang ma. Zayloumei ram khou tei. Ryanra ryanriumei ma. Song puni. Ai thau na, Aniu tuang guest choir nunc guay tei lailou ta ho. Aniu tuang phey hawai, ta pana liamlou ta phey hawai ni the. Ahu khou muang zingmei kum zi. RBC choir ni pana liamlou ta tho. Aniu tuang phey hawai tei pana kazauhlou ta ro. Ata zianlou nimei mak ge hei kandih khou. Ata zianlou nimei mak ge hei kandih. Apu rana, ari rana. Ari rana. Nkhuayna man kan sini. Nkhuayna man kan sini. Karam gay tei tuai ma. Karam gay tei tuai ma. Ai rui lunghlaic ta ri the. Ai rui lunghlaic ta ri. Gaymei la dat tu e. Gaymei la dat tu e. Apu kai khou tei sian lam naimei guay tei mu. Ryanra ryanriumei nunc khang e. Apum sa rui nap dat tarina thei ni zo. Mui sw khang ryanra tat tu zo. Nkhuayna man kan sini. Karam gay tei tuai ma. Ai rui lunghlaic ta ri the. Gaymei la dat tu e. He, ati gay zo, kadaeng khou bampui ganv khou. Kandih gaymei puloumei guay. Ai rui thay thay lana apu ta ning dat the. Lunghlaicna ai guang dat ni the. Nkhuayna man kan sini. Karam gay tei tuai ma. Ai rui lunghlaic ta ri the. Gaymei la dat tu e. Hei pakhat rui srung kapungu hei swlou khou tu e, aniu mi lui swlou kani thei, ntammei lu khat swlouna aniu flag tei kumna zay mak ganv tei nai puni the, mi hei aniu swlou khang sw ni dat ti thay guang dana bam e, neihlana swlou khou kaniw sei, tingpuk paeng theng kai naimei lam tei. Kaniw sa e tingpuk paeng theng kai naimei lam. Dusimei pang pang kai naimei lam tei. Dusimei pang theng kai naimei lam tei. Pingmei puan zing guang ta lak khe twna dinc e. zauzianmei guay. Tingkauh ram thangc nzuanna. Tingkauh ram thangc nzuanna. Aniu tanpui zaeng tuang ni khou ni. Aniu tanpui zaeng khou ni. Zaylouna nkhavlou o. Zaylouna nkhavlou o. Tabui lat sa nina cho? Tabui lat sa nina cho? Aniu ntamei guay. Flashlight on swlou khou. ganv tana bammei theilayna aniu tuang hylou bammei closing ceremony twmei tei taw aniu luailoumei tuang taanv tei talou khou na ningthamei guayna, hei bi rai stage bi rai mei guayna zau phone krilou tho. Aniu khang thow pou swlou nimei, program khou tei naimei theilayna kazanc pa palou ni the. Pouri Gangmei, Pastor, Chiuluan Baptist Church kamei ruina aniu tuang chuang phey zay keylou danmei akhatni mi tuang festival hei ngai raeng hei luai the twmei tuang declare swlou dat nimei kamei ruina mi tei kaga laalou puni the. Heikumna aniu aniu tuang worship team ruina hymdaih lu 600 ready swlou o. Blessed be the tie that bind, mi tuang lu tei aniu swlouna aniu tuang thow pou kaganv tiilou puni. Heikumna aniu mi tuang lu tei swan khang chamdalou bam pu, Ravguangc tuang latkaeng ai sentence akhat na sin ai pa palou ni e. Psalm 16:11, Kalum lu 16 tuang 11 tei, ringhmei khou zayloumei chaeng nang rui akhou zay dinclou e, nang bammei bam khou neihlamei padik e, akhatni mbaanv thaymei tingsaeng nai e. Mi hei Ravguangc tuang latkaeng e, mi hei aniu taloupui bam kathuicna khou Ravguangc tuang Bumaengh ruina meic kathuicna guang lamluailoumei sw diu o. Heikumna aniu mi tuang lu tei asei hei meic guayna guang kariuloumei, Ravguangc zanc khou, Khrista zanc khou neihlana kata thuanc ku nchamloumei tuang khuang ganv hei luailou nimei tuang aniu lungning khou Khristian tuang ramzian tei tat dat bam sini na ang hymdaih lu 600 tei meic guayna swlou lou khou mei hei swlou kan e sa ta meic guayna kading ding ta makumlou pu kummei thei aniu tuang thow pou khang ai ruina sa dat mak sini aniu tuang thow pou ruina chuang phey zay kei datmei tuang ganv tei kumna sinswlou nuh the. Khristian zian khou, Khristian zian khou niw lou, bakmei riang gui gay diu, bakmei riang gui gay diu, chwncham kadam kazauhmei hei, kadam lazauhmei hei, kau thangc lun lung kum e, kau thangc lun lung kum e. Niw pu bam paeng hu khou, niw pu bam paeng hu khou, niw huayneymei punlou, huayney punlou, niw pingmei tapmei machunmei, pingmei tapmei machunmei, kadanmei khatna de, kadanmei khatna de. Ryanra akhaeng chammei, ryanra akhaeng chammei, puaritmei chammei, kumna sw bam khou aniu tuang thow pou ruina chuang phey tei zay keyloumei ta kumna chin thaulou tho. Zianmei Khristian riak e. Aniu tammei ganv khou, lung ryanramei nai e. Kum si niw lung alam bam ni, niw Ramh kaguay hei Ravguangc ruina gay khang kasiamhlou tuang e. Damcloumei ganv nai e, ravganv tatmei ganv nai e, lingloupui ganv nai e, ai tatpui ganv nai e. RBC Tamenglong Zone Youth Festival reyliangmei swna, aniu mi tuang bam khou hei chakin sw nchamlou the, neihla nchamlou the, chwn cham lung chammei Ravguangc hu khou dianlou the. Ravguangc Bumaengh lungclou kanmei paan ruina, sei gaychamv khou, lu khwan khou, alamhmei khou, guang kariumei khou, Bumaengh rui kachulou kanmei tuang lungding kaguay tei phungc lana, aniu tuang community kasiam thau datmei, aniu tuang phuamling kasiam thau datmei, aniu tuang kaikhunc kasiam thaumei, tukmei swna katuang katuang panty Ravguangc hu khou kasiam thaumei tuang pumtan tei Bumaengh Nthanmei paan rui meic guay ta zayloumei sw diu. Meic guayna pi bum kailou e ti thei, Ravguangc zanc khou thuanc kulou khou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nthanmei, nthanmei, nthanmei. Kathumh rui khat swmei ngam pary rimei Ravguangc, kanganv nai makmei, kabangbi makmei, kanganv nai ta lak nimei, the infinite almighty God, Ravguangc nang hymdaihmei sw diu. Nang rui nuhloumei lungc khou, lui makmei, biu makmei tuang zat, Ruangmei zat ta ni, nang rui zay kau thaulouna, Ravguangc tuang zauzian tiilouna, guloumei tuang panty khou tiilungclou puna, asei nang khou lwmloumei chabuan nunc kaguay ruina, reymei swna Tamenglong Zone tuang Youth Festival, 19, 20 and 21 Jan 2026, Ravguangc hymdaihmei khou tat keylou the. Poubauhmei nang paan e, nang ta thuanc ku the. Nang tuang Bumaengh paan rui, nang bangc nunc kaguay khou ruina, lu gay, lat gay, lam gay, azuh lianlou kanmei, palup ta ni khiam madiangmei azuh taanc keylou kanmei kaguay khou tei, Poubauhmei nang tuang Bumaengh paan ruina meic guay lung khou kachulou kanmei tei, lungding kathanlou kanmei tei, ntaw ni tingsaengzaeng Ravguangc hu khou ding ngammei nunc sw kan di tho, twna tuang suaihiam nei the. Nang ruina mi tuang mung hei tii kahouh thauloumei ka tei, nang rui nzianlouna seiluailoumei nganv khou suak nganv duaklou the. Ntaw thu nang bangc nunc aniu kaguaymei bam khou rui piang tat nthau dat puni the. Kabam kabam, katuang katuang, kailuang karam karam, katuang kaikhunc nzuanna tat dat puni the. Thaylou kanmei, chulou kanmei, kaduailou kanmei khou tei, chwn cham lung chammei akhatni Bumaengh rui zayloumei paan khou ruina, lungding ta ngaek lana, katuang kaikhunc kasiam thaumei, katuang church kasiam thaumei, katuang community kasiam thaumei akhatni katuang katuang panty hei kasiam thau bumei sw kan di tho, twna Ravguangc zanc khou suaihiam nei pi tuang the. Chuangphey hei life, Ravguangc ruina nuhloumei lungc khou, asei nang tuang zauzian paan ruina ningswmei tiiloumei, Khrista paan khou ruina ningswmei tiiloumei, paap tuang bangc, bangclouna bammei tuang bangc sw bammei tuang lulung khou ruina Ravguangc na swmei tuang lulung khou ningswmei tiiloumei aniu celebrate sw ncham the. Mi tuang liberty hei Ravguangc nang zanc khou piu lana, mi tuang liberty hei paap sw khang piumei ramh mak tiki, Ravguangc ta thuanc kumei khou piu lana, panty kasiamhmei khou piu lana, chabuan kaguay rui ringh ngammei lukmei sw kan di tho. Mi kaguay hei aniu ta nzianlouna sei nganv taw phungc ding nganv duangloumei khang ta thuanc kuna, Pu Ravguangc khou hei kaguay hei kalum anei pi tuang e. Ntaw thu Ravguangc nang tuang nzianmei tei, Nac Mpouh Jisu Khrista tuang zauzian rui kahilou kanmei tei, akhatni Bumaengh Nthanmei rui nduanglou leiloumei tei, taw ni tingsaengzaeng nangmei nunc kaguay khou naimei sw diu tho. Amen. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam daina naimei sw diu tho. RBCC Tamenglong Zone First Youth Festival hei officially taw thu close lou the. Ravguangc mei nunc kaguay khou Ravguangc rui tuangloumei sw kan di tho. Good, thank you. Guitar. Thank you.